ACR local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O te manatu ua uma o na whailo lau te whole moana. I mana wanga pa ia sa alo whaiva ia ile au whainga luenga te TOFI le atua. Iso se whatatapua ai. E manatu wa sa whaoti le utu le whaimea. O wale tapena ino si o tātou ATUNU'U. Maona tangata Samoa o mai le ngaluenga whaale whaatuatua. Ma lore whai o le whaiva LENEI aso pa i o le alii. O le afo iwa tātou to e wheloa i pe o na masania i lunga o pe au mangalu le ea. Lau le te o whaafongafonga le se lau te si male iwa whaamo tu PACR. Tu usao atu i Bankstown i sini au se talia. Ma ua iei fo i se suinga tele LENEI AFIAFI. Wa tātou wa atolu ma le kou whaamo iwa whaatesi ma le tolu. Le leitio o lo tautuaina le mamalu o Samoa isi o tātou TOFI Samoa. Lua se fulu whai tu la fitu aso le vai aso. Le afionga i le ali ipule ia atanoa Crichton mai le afio ango le pea i Samoa. Ai mai se fo le leitio tu sao i lunga o penga ta whailangi mai le malo tele o Amerika. Le fitalainga ia sanala manu mai le afio anga o vai vaipuna malaulii. Ai olo o au mau i California i Amerika. Ai mai se fo lau MAIMOA mai le tatou ala ata lau YouTube channel. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E whawheloa i atua i le anganga whaaloalo i au na le atua i so se whatatapua ai. O e FIAFIA e avea le wha le Maota Samoa VIVIIGA o le atua ma latou le tio whaafongafonga ma lo le soifua manuia whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Whaatalo whainai tama tina mātutua le au sina si o tātou ATUNU'U. O e o loo taputapua ia whaiwa Samoa i le aso ma le aso. La tau tapua inga mamalu e i umanui ai ngā luenga uma. Ia me se fo i o whaiwa matiute o loo whianga ia i le malo le ATUNU'U. Ma lor so i fua ia te o tau mātua. Ma lor fo i le ono sa i le ti ngā o le so i fua matua o loo iai o tau. Whaatalo whai i tamali i a me se o le mamalu o le whawhale upolunga whale tua matausi. Malua Samoa uma o e olo alala ma papa au i sini au se talia nei o e FIAFIA avele Maota Samoa VIVIIGA o le atua ma latou le tio whaafongafonga ma lo so i fua manuia ma lo fo i le folaulangi ma lo fo i le onsa i LENEI aso pa i o le atua. Whatalo whai lau MAIMOA mai lunga o le tatou ala ata lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Fea lava se tafo LENEI ke lope o lo e MAIMOA mai ai. Te fiafia vea LENEI ala ata ma au POLOKALAME whaasolo. Fiafia le au na i whaatalo whaatu ia te o tau le anganga whaalalo. Ma lo so i fua manuia. Ma lo fo i le folau ilangi maa. Whamanuia te lele atua. I mea uma o lo o tau alala mpapa au ai. Ia wale atina e ino ainga. Whaatalo whai Samoa isi o tātou ATUNU'U whapelepele o lo o iai ainga whanau. Ia mei se fo i o wō mai e masani. Whaatalo whale au mamalu se o tātou malo malana masiofo. Me se fo i le fionga i palemia ma le whaletua minsta o le kapeneta. Malo lava le onsai. Malo fo i le tautu ATUNU'U. Whaatalo whale. Pa i o ainga ma lātou tama o tama fo i ma lātou ainga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma lātou ainga li tai ma le va au fonti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole msale au mua ma le lau niu na sa lua. Le toto o fale ula. Le afio whaatiu toto o fale ula la au na matasi ma upu ia te oele motsa. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo ma lor so i fua manuia ma lo fo i le folau. Whaatalo fale SSIG. Fionga le tamaita ilo ia iau nasa uni sa polu. Ma lor on sa i ma lo fo i le ngalua i le aitu o le pitola au pe ona tātou ngā lulu e ai. Ia awa lawa o tātou whanua umia sa oloto. Whanua whaaleanga nuu. Ia awa nei. Mamulu atu ma lo so i fua manuia i lau fionga tamaita ilo ia. Mai se na iau walo. Sungai prestene o
SSIG taitasi Samoa, New Zealand, Amerika ma Australia e whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ma Lord soifua manuia. Whaatalo whai le anganga o la pi, whaatai le longo puia li ina le mamalo le ATUNU'U. Wafo i meo tupu tau tupu o le atupu. Whaatalo whai tato POLOKALAME oe maltu la fono. Lau fionga i le sao le ota suatele tu fele ia mai se fo i lau leo sunga ia sua viven le faltua ia sua viven fatalo fai le nganga falo alo ma lo soifua ma lo fo il fola wilangi ma tato POLOKALAME titi sal mana na fala wiloa lau fetala nga multalo ma lau tausi mai ser pulenga titi sal fatalo fatu le nganga falo alo ma lo le soifua manuia le foi wa matalia tato POLOKALAME ma Samoa Viiga le Atua ia pe ona masani ai AFIAFI taitasi fatalo fatu ai la fionga tapa au fasina ma lo soifua manuia ma lo fo ile fo la wilangi mai le ne yaso fenga ta fo ila wa fionga o le tama fa sa o le tu ia o le fa ululu ngo le ainga malosi le fo ina tu ia o le ton mai pe se vai ane la fetala inga le la ulu o le taula niu fatalo fatu le nganga falo alo ma lo soifua manuia mai se fo ile tato insinia numero tasi a Michael tole afoa malo nei tangata ayo ATUNU'U ilinga noa li tia sava inaya mai sala ilua savai sapali solo lufi fale apuna mamoa malo soifua manuia tole afoa ia malo foi langi manuia fatalo fatu sof pelo i sikriso i lau sunga ayo ATUNU'U ia polo fiunga foi tau salinga noa pe no stafia foi le tato mamalu lau fa fonga lewa e pa i tumtumunga lava i le ngate i karesia mai karesia ese a le foi fa pa i le au mamalu tato malo i Samoa ia le pa i mawalunga lava lea pe ona e tau foi le pa i mawalunga lava lea Samoa e on fetu fa au e on tortoro fai tawina e au lava ona fa ai loa pe ia tulanga o masa ni tato o fa fonga malo soifua malangi manuia lau fianga ia tau fai fa malo ile alofa maleanga le yo le Atua talua yo tato POLOKALAME ma POLOKALAME fo le pe fatu a tau a mata LENEI yaso ale la ole atalta musika le ona so ta ia tu le Samoa ia wa fo fa felo ia tu le fionga ile li pule o le tio le kofa mo i va fate si maletolu ia mes fo so ta ia tu Amerika ile ali pule fo o le litio Amerika e pe ona ia li tato maftanga fo le ne yaso sa a telefon man to fa ia in no pe o le POLOKALAME le fo ia pe le sani le to fa ia ali to stap ese le fo en malo le ATUNU'U ia mala le pole ali ne to POLOKALAME fo le tato wanga e fu ia o le POLOKALAME le fa no ino ta fatoru o lunga o Amerika o Samoa e fa pe fa Australia le mo se tato so tanga i o i New Zealand ana matuma walunga o le POLOKALAME lo fa foi mai po lo live le TAIMI nei lo live mai to tonu o Samoa i tonu Samoa o polu masavai e fa pe na foi tu tuila pe o to le malosi o le ko FM lo fatau taia mai ele afionga ia atanoa Crichton ia mai ile ivas fu malfates mal toru fa mo fa pe foi mal valu fa mo ele yo tla valu termine o termina lo tato onu le iva fa tesi male toru fa mo o le sila tu langa inga no ama al peselea la tam fai fa so ta ia tu atanoa ia tato so ta ile lungo lenga fa so ta ia tu foi le ftalenga ia sangala i o California ia fa pe nan tato fa so mo temitasi ina vatu le tato news pe na masani ai tato vatu mai tala ia Amerika vai tala Samoa tu matala ia Australia e fa pe na lon tato fa so mo sinata mai TAIMI ia tato alo le nei po tato POLOKALAME na la tato amata malo le tato musika ia fatalo fatua ina itama matina o lo mafatia pe ngase soltino uso matuangane e meise ona ifana upele ave ia musika o LENEI ALALEO la le tio fa fonga ia o se vai malu e o atu i yo totonga ia se oli ba se fa fia loto ave ese ai nisiti nga le tino pe ona mafatia ai o tou talo fato le sunga le usoli le sunga ya tuila e pa fai ai mal faltua ya maunga mu afualo le fionga ile alo sina ya futialo mal faltua ya ana rosa fa amusu faleono le fionfo ya afualo peni mal faltua ya yuni sunga ya pupu mai mal faltua ya taulupe afamsanga tafinga mal faltua ya ola itai nisio le mamalo le ATUNU'U
pese lea mo oto. Minute, luas fulu minute wate ai nei le itu lai ono, pe ona o tau whaafonga mai musika ma tangofie, mai le ekalesia I Samoa, e pe ona o tau ma whaafonga mai ai, mai le ekalesia I Vaiusu I Samoa, pe ona o tau whaafonga mai ai, ia talu ai o le ai, tam whaipea le tātou sota inga ma Samoa, mai se fo I Amerika, le nei tū lao le taimi, ia ai mafuta mai pe ai musika, ia wala u whaafonga mai le nei tūrau le aso mpesela lea mo le atu ai fo ia lo whaanga mo I lātou uma o e olo mafuta mai lunga o penga tapa ilangi pese lea ma oto.
Luas pun malefitu minute ua te ai nei le itu lai ono ia taluai o lo tamfai pel tato fiso ta inga ma Samoa ia ono tato tulanga le internet le o le ia le ala ua ia ilunga le tato talnoanga ma le afionga i le ali ipule o le kofa mo Samoa le afionga ia ATUNU'U Crichton pe ona mafuta mai fatalo fatu le anga faloalo le afionga le ali ipule ATUNU'U Crichton malo lava le soifua manuia malo fo il fola wilangi ma ia malo lava le soifua ma le langi mama i le noa ia pa pena po no fatalo fatu i le pe maulungo le tantu o tunu o lo pa pena on fa fonga mai e sini ia Australia ia po Bankstown le po tu la o le jafi e tel tonu o mai a po ia i le yaso ia tauninga o lo tanto matai le langi mai mina male ia male manuia ia le po i wato a mata le vai yaso ole te minei atanoa mfai ana tu lunga le sui fonga i le microphone malo fatai ia talo fa atanoa ia malo ale ia le wala ngona le yatu malo lava le tau tilo tu lunga le a soi fua to le fua o te la ngona le nai o le fato amai a foi a fu fuanga le ni aso ia la no me amasa o le tala masa ia le na io le o le me amata le nei tu la le fiafi ia e o tu te vai aso fo o me tua ato no fa le ia le foi tu langa mo ile le te loa o tu nanga lava na ono lo te tilo atu ile ikolesa la o computer ia o lo ilalo lava le si fonga o lo fionga tanoa ai le si me o ia te lo lava o le faso solo lava ve tu wa nu ngila ia tu nanga lo ia malo lava soifu o te lo foi o tato pokolame o la live sa o tu na ia atonu fa le ati leva yaso no le mo la fionga ile lungo tato lainga ia le te ia nei me la iti le foi ia pokalame whatatia tātou nei mo nisu fo e fia moli atu tātou pokalame Samoa. Ale tulanga maurunga lava, ia, leo whatala foi la fia ngal tau sala ia nganoa. Ia, ia foi ia, pa mua mai ia tātou news mai Samoa, te whafonga atu, so atu leo ma news mai nganoa, i melo tupu toni sini Australia, nta whasoa e mosi nas 5 minute, a voi foi whafonga anga tātou watunu. Ia, malo lava whaftai, le neitu la o le AFIAFI. Ia, ai whafonga mai il tātou tunu, ia o leo mau il tātou so ta inga. Ia mo i lava lo, ia i fo i nai tu langa tau whale tonu, le nei fia ui lava i lea. Ia o le mesiri whaftai le tu o leo mau le tātou so ta inga i le neitu la o le AFIAFI. Ia o na whanga solo i lava le vai aso mua ua whiololo. Ia o atu le vai aso i o ngantuantu, ia o matua ato toa o na le lei. Ia le tanto whamoemoe. Ia ai ui la valei ia whafonga mai o nisi ne no talam whai no tu whatasia. Wa foi le whafonga mai le tanto o tenu mai sini i au sa talia i le nei po i tu lao le fiafi. O le tausala o New Zealand Samoa fono i whafo McFarlane seu manu. Na manu malo ma whapaleina o le tausala o Samoa luafe suriva luafe duas fulu. Ele fai unga le POLOKALAME o le sa ilinga o le tausala Samoa le na fai le Jim Wani tona imato i le po na po o le tausala Samoa mai New South Wales o fetui a tue na lona lua po le second runner up ma le puletasi o le first runner up ai o le tausala o me le pone au se talia Letitia a Ioane na tu tolu na saunoa ia le tamaita i o fono i fafo i lona nganga whaaftai i le atua i lona manu malo ai mei se fo i o tamaita i umasana tau wha i le wha moe o le nei tau sanga na ia mo mori fo i lona whaaftai i tana komiti mo le lango tele le tu ina tu mo le wha mau popo o le tamaita i o le ave lava ia lana wha mua i mana ongo le tiuto le tau sala Samoa ma lana tau mawhai lea o le a tau la mua i le whala uiroina lea o le puipuia lea o le soifua maloloina o tātou walo mawhana utoputu wae. O nisi foi whai longa na whamantu i nātua na po o Los Angeles o Trinity a Swenga na ia maua le whai longa o le internet o le sarong ma le la
e Samoa po le traditional wear. O whamani o mai ko misina o le tonga ia fuia mai I Kyle le whaia nei leo se so enga tanga ruenga ina ia iloa ai le whawhine ona le pepetene mea le ana maua ua maliu ua la ina nio se kalo na isi le wafu I muli whanua I le fiafio ananafi na whaali e fuia ga ili e Ken Kyle o solo le suenga le matanga ruenga wa matanei ona suʻesuʻeina se mea pueata o le puipuiga o le lotoa e tau faamautūina ai ia le tulaga tonu na iai ae po ai foʻi na tiaʻia le pepe I le vaega o le fanua na faalia foʻi e le fioga I le komasina maua atu le tino maliu o le pepe o loo pipii pea ia le vaega lea e masani ona o oti eseina pe a fanau mai e se pepe fou o lo I lava le manatu maualuga o le fionga I le komisina o le a whailoa atu e le tina e ona le pepe o ia na ia whawhaingofiai nai ia na suenga. Ua whainese wala au President au tuista Samoa po le Jaws le susunga Rudy Bartley mo le malo na ia whapawhala lana fuafuanga mo le whaavaina leo se tula pono e avea ai o se tula fono le whaalau iloina lea o ni whaamatalanga whaalilo o lea tula fono o fina ngalo iai le malo ai o atu I le fitu tausanga I le whale pui I le whaasalanga o se tangata na te whaalau iloina whaamatalanga whaalau I tele te whaamatalanga I li mata upu o lo tula I mai I lea taimi ma lea taimi na sauno le susunga ya Rudy Bartley o le fuafuanga o le a wha tula fonoina e salai I le whale pui se tangata na te whaala iloina ma whaala ue teleina se mata upu ni kitawa se mamafa tele se pe o na saunoa I le sunga ya Rudy Bartley na ta ue Rudy o lea ua iai le tula fono o lo lima te ngai le ia tangata whainga renga le malo le komisi o tangata whainga renga le malo le pisa si e le ngata iai e inga ai ua mai a foi o na whai iai ma o na whaatalanga ma e le tue mana umia nisi tula fono e whaatonu tonu ai ia le atulanga na whaalia e le pāle mia tui le epa sa I lele mali lengoi o le teuteungo le tula fono LENEI e le whai ai e so o se tangata whai ngā ruenga le malo na whaalau iroina so o se whaamatalanga e whaatatau ila na ngā ruenga po se mea o tupu e to tonu o LENEI whai ngā ruenga o lo iai le tūlanga o mana umia o le am whapelao na whaasalaina le TAIMI LENEI le tōru awheta la mo le fitu tausanga I le whale pui o le vai aso na tenei so hatalaronga le pāle mia ma le spepol talamua na ia tā wai e le pāle mia sili poti o tūsia e le Samoa Mzeva I le ngau o nei o le valele nei Samoa Airways I se au whainga ono te si malapanu miliona tā la o lo fina o mai e le Samoa Mzeva o lea wha maumaunga na au mai I sili poti I totonu lava o le malo. O le tana whaiu e whani mata upu iloina e le whaamsinonga tālo sanga le Court of Appeal a matatu tae au. O le mata upu mua I le asoa tae au o le maliwai lea o mata upu lea a le li o Korani I Junior Lamb lea na moli ai liwai o tono a pea ma whaurulunga o le ofisa o le Utahs o apilina e Lamb le whaiunga le whaamsinonga maulunga e te ena o se tālo sanga lea niki e te taleinai o I tua e whaatali I pongaina o lana mata upu. O le isi mata upu tālo sanga le sa ave mua ma pule langolango le pulenga o tapeafi mata afa sepilini pau wha a afa na whaamania le whaamsinonga o na molianga o le tau whaasese ma nisi soli tula fono e wheso tai ma le tau whaasese o whaamatalanga o ta vale na au mai nei whafo. O le isi mata upu lo AFIAI le pangata o tanga loa sa Filipina ma o paleni poli lea o lo fina ai unga le whaamsinonga maurunga e tau fia pea I la ua I le ofisa o leo
I apia nei lo le tau avatu mai nei lo le avatu ave le fale pui le o nei I tanu ngā malala na fina utanga lo sa ma wale ni o le tau fio I la ua I le ofisa utu o le reo I apia wo iai o la ua ai a tatau wha le tangata na whai wina le fionga te wha malo le lani tuala Warren I le wha amsinonga le eise meo se ai I le loka ino I la ua ne I apia ma le o iai foi o la ia tatau I le tu langa LENEI o na I tana na whainu tu whatasi o a foi whafonga mai o le tātou o tunu I LENEI FIAFI I lava ia whasaunga le tātou o tunu I LENEI po. Ia malore le saunoa atanoa ia whafonga mai o na I tala ia wa saunia fo I le fionga tau sala I nganoa a wa fo le whafonga anga si o tātou ATUNU'U I Samoa. O si mai lau whaafonga Samoa nisi nei o talafou wa mawhaina whaamaupopo ina au halau whaafonga mai I mea o te tupu I sini au se talia. Wa tūla la tātu fo I tātou le whai ungo le tausanga I whi mori ta iai whaamomori ma mea alofa mo a inga I ATUNU'U mamao. O le vai asola na te anei na whai loa mai le si itanga fou o le tau e la fo ai le whaamomori o meli maa fi whafoato o se talia. Ma ua wha moe o le whai ungo le masina nei, e a matai lea si itanga fou. O tusi ua wha opopo le lua sifurusene, ai o le lua tā lau wha opopo le la foina o a fi lunga o vaalele, po o air freight. Pe tai ele o vaenga umo le lalolangi, o le afia I lea si itanga, ai le si itanga le whalemeli. O tusi e la foi New Zealand ma le atu Pasifika o si itia le lua sifurusene. Ai o isi vaenga umo le lalolangi pa u le se furusene. O le isi si itanga fou I le lumanai o le afiso soani tele le mitanga luenga le whalemeli. Ina ia wha aua waipea le saunia le leo a manoa. Ma le whale leo ngā luenga mo tangata lau tele o se talia. Ma ua umafo I ona whailoa mai le fesuia inga I lunga o penga ta whailangi. A wale sila fia. Ma o le aso mulimuli o le masina o se te malua fesfunu maleiva. O le a matali ai lea si itanga fou. Wa mawhai o na filifilia tangata Tasmania, pe tu sia o lātou I tu a inga tangata I te tono o lātou pepa whanau, PELE ai foi. Ina ua mai o na pāsia le whai ngā mālo whaastete I tono le tūla whana fou. I le masino a perila I le tausanga nei. Ma ua ave ai o se sitete mua I te tono au se tālia. Ua a matalia I le suinga fou. O le pepa whanau fou o le atu I le upu filifilinga I le tama po le teine, optional, ma ua fiso o tai. Mai le suinga fou le laumua o se talia I Canberra, o le Northern Territorial au se talia I Saute, ma au se talia I Sisifo. O le suinga fou lea na palo taina ma langolango ina foi, e le se tete o Victoria. O le se fulua no tausanga malunga atu, e mawhai ona lātou resi talaina lava o lātou pepa whanau, e au noa ma se whaatangana mai mātua. O le vai aso na te anei na amatai na ai o na resi tala pepa whanau, I le suinga fou le ofisa o pepa whanau, ma whai whapuiponga I totono Tasmania I au se talia. Mo le fesuia inga lava o la au o le whaatoanga ina ia ola ma tupu tau lau le ngā luenga wha le whaatoatua, I le ekalesia katoliko I sini au se talia. O lea ua tō ai TAUNU'U ma ua whaatino ina fo inga luenga le afionga I a pātele mā kisi I le pūlenga katoliko I Parramatta. O ia lea ua suitu langa I a pātele kovia lui, wa si iti atu I Amerika e ngalue ai, e pei ona I ai tofi ngā le ekalesia katoliko I le neiva I tau o le soifuanga. Ia tauia ia manuia le ngaluenga tala ia la wafionga pātele. O Samoa lo au mau I ATUNU'U I fafo, e au atu o lātou loto mawhinangalo I le ingoa Samoa. O le AFIAFI o le solulu na te anei aso whao se tema, na whaiaise ai ngatele le mamalo Samoa lo alalam papa au isini, e se lau 5 tāla le tangata mo le atau mafutanga AFIAFI. O le autua le aingatele, o le saidi ngā seleni a Samoa o lo alalam papa au isini au setalia.
Mole manu Samoa ma le lātou whaasauni atu le taalonga la kapi i le ipo le lalolangi e whaia i Apani. Na whaatumulia le apo i le mamalu le ATUNU'U sa awai mai le komisina o Samoa o lo i Canberra. Le susunga i le konisula ai maise au na le atua le afionga i apate le fereti tautunu. Susunga i le taitai o le ekalisia so whaatasi Reverend Kitiona ma whauwhau. Ai maise o nai whawhenga i ngauisi ekalisia. Le susunga i o le forma i walau iloana na tautua matavela i le mamalu o Samoa o lo alala mpapa au Isini nei, Dr. Sianga itumua paaniani batu ma le faletua i ani neva. Ai mai se fo i le whaamalo ulo umai o tupu matamali o le fono au Samoa. Le whaatama i a Reven Yakopo le ima le whanga. Le mamalu o le fono e pei. O na whaia i le fonga i whale au asiata sa o le tonga tavui. Maolato sui. Le whaululunga le tatou POLOKALAME le Maota Samoa VIVIIGA o le Atua le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs le afionga i ato le afoa lua moa sahaia ia mese fo ilo ne tangata ai mese le mamalu mawalunga o Samoa uma sa langolangoina le wha moe ma eu le anga le lei ma le awfo ai o le mamalu le ATUNU'U o e sa tau ao ina se leni sanga langolangoina ile sa ili ngā tupe ale manu Samoa. Dr. Seana ngā itungu ma le whaletua i ani neva, e lata i le lima afe tā lala na se leni sa whaaluina e langolango i nai ta alonga a alo le ATUNU'U. Ai mai se le maa au o le mamalo le ATUNU'U na mawai se tino i tupe, se lau fitu se furu afe tā la au se tā lia i le apo, ia tā lusia ia le afa moe moe, ia ave uma ma ia o ngā ile awa na ia alo mawhana ua le ATUNU'U. O lo tu i le malo si e tau ave le ingoa Samoa i le wha anga tama o le lakapi le lalolangi. Tātou tala whaaiu o le pō le asto na i le whai unga le vaiason te anei na malolo ai le awa le ATUNU'U le manu Samoa i le se furu lima ai i le tau se furu wha ai le wola pia au se talia i le lātou ta alonga wha vevela. A o whaasauni atu mo Japani di taalonga o le ipo le lalolangi. Na wa aia le tumutumu le tapua inga le mamalo le ATUNU'U. A o taalo aina i o tatou tama whanau le malai taalo a le liki a Paramata. Ia talo sia ia tomua ni whaia inga. A ia manuia le alo atu wha anga tama Japani. Ma wale maalosi o na ia tatou alo ma whanau. Ai mai se fo ile pule ngā le manu Samoa. Tala nā o mawhai o na tāpena ina masaunia, a wala u whaasaunga Samoa, so i fua ia ai o ATUNU'U ilinga noa li tia sa vainaya. Nute o na tāle o le itu la fitu, o nā tō whaafunga mai, tātou talafo, pe o na tāpena ina wafo i lau whaasaunga, ia taluai o lea wa. Tātou, iai pele mafutanga i lungo ma penga ta whailangi ma le tātou ko whamo iwa whātesi ma le tolu le fionga ia Atanoa Crichton ia ma le mawalungo le pūlenga o le leitio a Samoa pe ona tautua ina le malua le ATUNU'U ia ai usi mai lau whaafonga nisi o tātou sota inga ia nice musika foi ia wale whaalau iloa ina ia walau whaafonga mai le nei tū lau le pō pese le amo o tau Samoa. Saunoa mai atanoa le mo atu to saunoa tasi mai whamolmori. Le sa e awe atu i le tālonga le manu Samoa ma le awe le Wallabies Australia i le pōna pō. Ia se i whai sau whamtalanga whamole le tūlanga na iaia le tātou tālonga i le pōna pō. Ia wale lava sa tūsao mai i le televise i nei le na maua le totu manu malo ia le awa le Wallabies. Ia ai
O le tulanga nei wala mato mai tau atu ia I te le swing o man Samoa le wei ai ato le fo. I le lewa ta watu langa le ta upulea o lo lau lunga nei de tono o upenga tau whai langi I le whafunga fo ma malu sio ATUNU'U I sio se vai panoa lava ni lau langi. O le talonga le ana po. O le talonga le na po watanga nia mai ai le aya e mai lunga tato au se tulanga le lei tele. O le tulanga sa sili na va aya mataina. Ono le wallaby le sa whaia ina le au no mela tasio lo langi le opleki. Na ile le manatu ai o se me whapena pe tau fuafua nei le malolo pleki I atonga. Ai la whapena se me la whail au Australia I o tātou, si o tātou au man Samoa. Pe tai ane, le ai wa liua le talamasani, wa liua le nafa punga, ina wa vai ato Australia I le sau le tātou awhanonga lua, wa sau a maua tātou skoa. O le si mea na mataina wa mātou nofo al pito I lumba. ile mfanga whapitoa le na mato nofu ai. Na matua matalia ai le mea leo le taalo le tamiti Samoa le chesi. E taalo le ofu. Taalo le chesi. Ia na tui loa lava le sawa ma le whaata moe Australia o le tālonga. Ai le whaapea na vai ai halo ma whanau o le ATUNU'U. I le teimi lea na wha te fua I tua le malosi au Australia. Le whitongi ai lo le polo si sifo masasai. Ai le whaapea lava na raasia Australia I te miuma lava le na. Whatua maua I a skoa Australia. I le whai unga o le tālonga le lua ni so. Awa lewa na whaaloa mai I tātou I le sifurma le lima le lufu lua ai Australia. O le mela lewa iai nei paula mea na mato tilitilo I hati au ai o le tangata mata. Ono le tātou au e tau o le au o le manu Samoa. O sisi winga I sa ua tilo iai o le manu Samoa ua iai lava lona taalo masani. Ona ua whata tope au se tālia le tālonga. Ia malesi mea ta te mawhawhau. Ia e leo ato toa le lei le tape nanga atama. Ona o lea futua atura vai aso lea futua a whaalia leo le mea moni lava lo iai le tātou coach. Ale tu langa no vai iai. Penta sa mo whapea. Ana whapea ta alon manu Samoa I le tā alo lava Pacific Islander. E kanchoe la tō tālonga polimele na tangia ma tālonga fiti. Ma tālonga. Pe sa kanchoe tā tō tālonga. Pe ta I wa mai Australia, wa sui Australia le tālonga. Wa pasi ia I le polo Australia. Ia o te whaafitai le tātou au I le mawhai. E ui lava tātou te le tā pena le natulanga. Au te vai tātou au sa whapena lava na le lei ale puipuinga. E le se sina le whaatamala. O le tūlanga le na atanoa na mato vai ana po. E ui ala na malolo le tātou au. E na malolo ma le malio loto o tātou o lo nofo I sini Australia. O lo mata sao atu. Au tā alo le ATUNU'U. Malo whaftai tole fo. O le mai tau atu iei fo le lumo le tātou fo weki le pōna po. E ma neia matango fi, ma neia le pesa tau vai tātou skala mui le amatanga. Ai o mai le whai unga fo lea wa matau na whetule I solo le tātou fo weki, le fo weki au Australia. Ia mantua fo weki Australia, tasi le fo weki le tutonu o le lakapia la langi. O le asau vai le performa le vaenga le totoro le sa. Awa lau vai le vaenga fo le o props. Le props le fa props na ave le no vai atua wa I umatu tutonu. Ma ne ma tautia ia le tulanga na ia le ma rosi o props a Samoa le na. I pea na whai atu pea o le mea napi e pa utonu lava I tātou whai aonga. Ona o le World Cup, le sau tātou World Cup, a o tūlanga le watato tā alo ma se au, ntua sina malosi tono laulani o au se tālia. Le ana wa fisilingia tūlanga le, ia na le mestilio lilo na I le whai aonga. Al mātou mai tau, ina wa sau swinga fau le na sau mai, le na suma I le sunga ia mulipola, ia whaatasi fo I Malaysia problems. Ina wa mai le swinga na, o nana matova ai e wa toi so muli si kalamu Australia. Ale mesa ia, I pesa wha so muli Australia tato si kalamu. Ia mana le na so muli. Sa iai fo I mea, te tali tonu hau ia o se mea le leitele a wala ta penanga mo le ipola langi lato talonga mua. E le tusa lai mal fesili atanoa, ia o te tali tonu. Ia o le afa mua sa mato va ai mea na o le mea sa va ai sa maua Australia tato polo me salpe fa tato polo na maua tato line out
o tulanga mana o te tonu o mea umana whale leia le whaile tātou World Cup i le tongi malpolo. I te tonu la tātou sikalamu. Ia, o tō tailoa ni le ese senga o marosi o tama. Marosi tele tama lea na sau muri mulpola. Le tama la lea na sau lo i tonu le tama lea. Ia o matua fo i tonu tālonga. Ai e ilanga teknik na tawa ai atu lava le sora muri o le au la iti Australia wa e mai. I le whainga tama matua tātou. I le tali atu la o Love City. O te loa lava le leia tātou prop. O le whainga tā lava le tālonga na pō. Marosi i tele Australia. A sama whaila a po mea ia sa tātou wifi i tele o tausanga o tea. Ia tali atu le mai whaaralo atanoa. Malo. Ia whaftai ia mamuli atu whaftai i alo fo i mwhana o le tātou o tunu. Wai le mai tau atu pe am le 5 ono ia tama fou fo i le whatoa a mata ona i le tamalusanga nei ona na whiwhiria le au le mansamo. I le pōna po. A le vai o le vai e tu iei. O le matua i le leo o le awali i le whapea le whatoa a mata fo i le pea o tangata o le whanata alo i le au le mansamo. O le ala sau la stou whaatu la ngana i la utoa wa i le pōna po o i se tangata fo i le lansili atu le lang ta alo fo i le whiawhia na fi. Ia o te tari tonu lava au ia ele i whata alo umbai ele tātou coach ia tamale leo tātou au. O le tātou au pion peian mele ia maumal mamaro le ATUNU'U atanoa. O le au Australia. Ai vai nei e whairto tele o tama i to tonu spea. A o tama lo ofu uli. Le ia lato tama ta alo le lei. E le o mai fui tongo le malai. O te manatu pio le nganga po pole na o tātou whaia onga. Ia luan tātou au tu alava. Ia o ai lava le tama e la vea mai. Ia ratu le si tama i tonu. Tu sa lai ma le fesiri. Ia o nālara e tu ailo e nunga i le lei o le whaiaonga. Te loa lai ai fui me te tia o le whaiaonga. E i lato tama le o mai e ton. E fui sui e ta alo le lei lava tato manu. E le ta alo fui anafi. O whaisina lewa le to e ta alo. Te manatu la e sa wati le tilo. Ia o le talonga atanoa e se 15 tangata tona malai. E le whaina o whaapea atu o tusi pisi. Ia po ai lava e le lei. E whaina o whaapea atu. E le lei umartato se 15 le te tona malai. A whaile pea no so atu le amtanga. I la wawa ai atanoa. O le nganga o tamata alo le tātou ATUNU'U. O le nau ai a malo. A o le mea le lo te loa ia ui e pea mawhai ona o tana noa atu le coach o le manu Samoa. Ia whaamatala i tama. Whaopopo e lo ma le ngā lue whaatasi. A whaopopo le ngā lue whaatasi ma le loto nuu. Le winga lo te whamatalanga. Ia ana nafi o tawai i le tātou. Le tama lea tusi pisi. Le tusi pisi. I tawai atu le ngā ioi tusi pisi. Alu sa sae pasi si tamo tusi pisi. Alu si sifu. Alu. So se mea lawa. Nana lewa tama whai a tātou e match ma le au Australia. A sa manatu an tato ta alo por tato ta alo leana tato ta alo ya fiti fa per ta longa ona maro losi tele le attack Australia le tele au temi ta te vai for ta longa tele au temi ta te vai ai e fa tali tato le tackle a Australia le pai lo le Samoa le polo pipi le Australia pai le Samoa pipi le Australia e le yo orda to polo le wingi wa pipi le Australia ona o le mata lio la upapa e tu langa le ai ana whaapea la, tamu whai tātou, e ta pēta longa mau mai, ia whaika ko face masani nena whai whiti tasi, ia, pa nudua le awhilfo weki, lua, tōru, se i o le whitu, se i whaavai vai le au Australia, nana maua tātou wanoa halu rai ata mai tātou alom whanau le ATUNU'U e kami, ia o le maua tele mena nafi, ia ui, le sau whai tio tele, paula o nganga, ia verda longa ma Australia, e whai malu i tau, ma mata, ma toe mata. Ia ma whai antu lai, me tatou au le tatou talonga mua ma le nuu leo Rusia. O lau lea piti iai, e lo iai sesi o te whaiva le teimi nei, ono te loa e le i whaaru ma tatou tamare lei i te tono al malai. Malo, whaftai, tole a poa, lewa ue sau noi le tūlanga lea i le tātou tālonga i le apo i le aso i le fiafia na nafi. Ai, o fesile tu awha o le mole tole poa na whape i le tali mai o tou inai au se tādia fo i le taunu atu o le manu Samoa, Samoa Uni, tāpena mo le tālonga ma le au se tādia.
wa wo fa longo e fio lo rana I mea lo fa fo I na mawhaina mau le tātou au te whawhatai lava ui le tātou o tunu ia ono le langolango ina o le wha moe moe o le tātou manu Samoa ia wale ngā tele na ia o mau isai sinai se le ni fo e fiso soani le lātou wha moe moe ia pani o le lei wa e fasili ma le tūlanga o le tūlanga sa iai I le aso ta whai le pōla so lulu lewa te atu I le wha moe moe lea sa pesa le wha moe moe nei pesa o ke nice lava e le pe o le malisi pe o la tōnana na o mai e le wha moe moe o le melana iai na e ui lava la po ai na TAUNU'U mai nei wha moe moe a sa matoa wha lia le lango Samoa wa matoni o mātou Samoa nei e o mātou fono te tele Samoa nei e matou fono tau o le fono Samoa fono au o fono ia tene na masani na mai mea le ATUNU'U na wha pēnā lea na wha atau mai ai na ngaru lue wha atasi le o fono ia longo pupuia li I le ATUNU'U peta ia ne ua lewa ai le tūlanga na au o mai o le ATUNU'U e upongi le wha moe moe. Ona tanu aini mele sa tupu I le luafe masumatasi tō la tu lau lava atanoa. Le mena tupu le luafe masumatasi le na wha le tono le tala le se leni o le tātou ATUNU'U. Ina ua e un me wha pe ua leilo loa tātou se leni le ngana a whaingofie. O le tūlanga lana na o mai luafe masumatasi in wha pe nā loa o na tāpe ape mai tātou awan manu Samoa I le luafe sumalua. Se I tau mai le luafe sumalima. O nā laftoa wa ai e le tātou au manu Samoa I le langolango ina sini I Australia so se au o tama whanau mai Samoa. Lea la ua tu lai mai le luafe sumalima. Nfa maonia lo wamtalanga lea tanoa I le luafe sumalima. Le luafe finale spulma le tasi. Luafe spulma lua. Na sau ai le tua o le manu Samoa le under 20. Sau wha atau mai sini Australia. Ftoa o mal wha lave le luafe sultasi lena le loloa I tātou se leni. Ma le e na aia tupe ma le e for tato management o le tūlanga la lea na tupu atanoa lua fesuma lua e le Italia lava e mātou I nei I se fono mo so sesi I le au le ana training sa vana na fo ina yuso na ia inga o le au malanga sa fai pena na so soani atu le ana wo o mai I le luafe le luafe furma le iva le tato iai sa matuava aia le liu o le ATUNU'U o toe lango tato au ne la sa mato au ai tele se leni na maua tele foi se tupe tai se launi ma se fulu le uru e ana se launi ma se fulu le fa vai le ATUNU'U sa matua tumu lo te tono le hol na fai ni fa moe ia le ngata foi le o le lango foi o sini Australia ona wo ia o lato tama whanau leo i te tono le manu Samoa I ni TAIMI ese ma le TAIMI sa ia nisi o alo Samoa sa I te tono le manu Samoa I tausanga e afe iwas tau iwas sumatasi le tu ma le afe iwas lau iwas sumatoru o le tūlanga la nei pe o fisinia ua matua lango le mamanu o le ATUNU'U I sini Australia mosi o tātou au o le ATUNU'U o le manu Samoa o le tūlanga la nei pe o fisinia ua matua lango le mamanu o le ATUNU'U I sini Australia mosi o tātou au o le ATUNU'U o le Atanoa? Tula I matato TAIMI leo tali fitu leo motu sfoto inga male le fianga atanoa ya le la tasu tato pese fa anufu ma dia fo le mamaru le ATUNU'U nei tula
Patala fata tanoa lenei tu la? Ia, whamalola wha tole fo, I. Masa ia le tātou whamoemoe. I. Ke whasau tātou telefou warena le imo le teimi. Ia lelei whamaralua tufoi no malu le atunu ilunga tātou internet ma YouTube. Ia on mea tātou whapena e alua luma ia tō sautua. Ia on sai mai atanoa na tō lafi tātou telefou mai sini Australia. Ia lelei whaftai level marole on sai. Ia. Ke vai ko esa orko ingol makongu. Ia level atu. Ia lelei. O si mai lau whaafonga Samoa ni sine o talafou wa mawhai na whaamaopopo ina au hala whaafonga mai I me o te tupu I sini au se talia. Watula la tātu fo I tātou le whai ungo le tausanga I whe mori mori ta iai whaamomori ma me alofa mo ainga I ATUNU'U e mamao. O le vai asola na te anei na whailoa mai ele si itanga fo le tau e la fo ai le whaamomori o meli ma fifi whafuato o se talia. Ma ua wha moe moe o le whai ungo le masina nei, e a matai lea si itanga fau. O tusi ua wha opopo le lua sifurusene, ai o le lua tā lau wha opopo le la foina o a fifi lunga o valele, po e afraid. Pe tai ele o vaenga umo le lalolangi, o le AFIA I lea si itanga, ai le si itanga le whalemeli. O tusi e la foi New Zealand ma le atu Pasifika o si itia le lua sifurusene. Ai o isi vaenga umo le lalolangi e pa ui le se furusene. O le isi si itanga fau I le lumanai o le afesosoani tele le matanga luenga le whalemeli. Ina ia whaaua waipea le saunia le leo a manoa. Ma le whale leo ngā luenga mo tangata lau tele o se talia. Ma ua umafo I o na whailoa mai le fesuia inga I lunga o penga ta whailangi. A wale sila fia. Ma o le aso muli muli o le masina o se te malua fesfunu maleiva. O le a matali ai lea si itanga fau. Wa mawhai o na filifilia tangata Tasmania, pe tūsia o lātou I tu a inga tangata I te tono o lātou pepa whanau, PELE ai foi. Ina ua mai o na pāsia le whai ngā mālo whaastete I tono le tūla whana fau. I le masino a perila I le tausanga nei. Ma ua ave ai o se sitete mua mua I te tono au se tālia. Ua a matalia I le suinga fau. O le pepa whanau fau o le atu I le upu filifilinga I le tama po le teine, optional, ma ua fiso o tai. Mai le suinga fau le laumua o se talia I Canberra, o le Northern Territory au se talia I Saute, ma au se talia I Sisifo. O le suinga fau le na palo taina ma langolango ina foi, e le setete o Victoria. O le sefulua no tausanga malunga atu, e mawhai na lātou resitalaina lava o lātou pepa whanau, e au noa ma se whaatangana mai mātua. O le vai aso na te anei na amatai na ai o na resitala pepa whanau, I le suinga fau le ofisa o pepa whanau, ma whai whapuiponga I totono Tasmania I au se talia. Mo le fesuia I ngā lava o la au o le whaatoanga ina ia ola ma tupu tau lau lau le ngā luenga wha le whaatoatua, I le ekalesia katoliko I sini au se talia. O lea wato ai TAUNU'U ma ua whaatino ina fo inga luenga le afionga I a pate le makisi I le pūlenga katoliko I Parramatta. O ia lea ua suitu langa I a pate le kovia lui, wa si iti atu I Amerika ngā lue ai, e pei ona I TOFI ngā le ekalesia katoliko I LENEI vai tau o le soifuanga. Ia tauia ia manuia le ngaluenga tala ia la wafionga patele. O Samoa lo au mau I ATUNU'U I fafo, e au atu o lato loto mafinangalo I le ingoa Samoa. O le afiafio la solunu na te anei aso fao se tema, na whaiaise ai ngatele le mamalo Samoa lo alalam papa au isini, e se lau 50 la le tangata mo le atau mafutanga AFIAFI. O le autua le aingatele, o le saidi ngā seleni a Samoa o lo alalam papa au isini au setalia. Mo le manu Samoa ma le latau whaasauni atu le taalonga la kapi, I le ipo le lalolangi e whaia I Apani. Na whaatumulia le apo I le mamalo le ATUNU'U,
sa awai mai le komisina o Samoa o lo i Canberra, le susunga i le konisula, ai mai se au na le atua le afionga i a pate le fereti tautun, susunga i le taitai o le ekalesia so o faatasi Reverend Kitiona ma faufau, ai mai se o nai faafenga i ngauisi ekalesia, le susunga mai o le forma i walau iloana na tautua matavela, i le mamalu o Samoa o lo alala mpapa au isini nei, Dr. Sianga i tūmua pāniani pātū ma le whaletua i ani neva. Ai mai se fo i le wha malo ulo umai o tupu matamali o le fono au au a Samoa. Le whatama i a Reven Yakopo le ima le whanga. Le mamalu o le fono e pei. O na whai ai le fonga i whale au asiata sa o le tonga tavui. Maolato sui. Le whaululunga le tatou POLOKALAME le Maota Samoa VIVIIGA o le Atua le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs le afionga i ato le afoa lua moa sahaia ia mese fo ilo ne tangata ai mese le mamalu mawalunga o Samoa uma sa langolangoina le afa moe ma eu le anga lelei ma le aofoa ai o le mamalu o le ATUNU'U o e sa tau aoina seleni sanga langolangoina i le sa ili ngā tupe ale manu Samoa. Dr. Seana ngai tūmua ma le whaletua i ani neva e lata i le 5 afe tā lala na seleni sa whaaluina e langolango i nai ta alonga alo le ATUNU'U. Ai mai se le maa au o le mamalo le ATUNU'U na mawai se tino i tupe se lau fitu se furu afe tā la au se tālia i le apo ia tālusia ia le afa moe moe ia ave uma ma ia o ngā le awa na ia lo mawhana ua le ATUNU'U. O lo tu i le malo si e tau ave le ingoa Samoa i le wha anga tama o le lakapi le lalolangi. Tātou tala whaaiu o le pō le asto na i le whai unga le vaiason te anei na malolo ai le awa le ATUNU'U le manu Samoa i le se furu lima ai i le tau se furu wha ai a le wola pia au se talia i le lātou ta alonga wha vevela. A o whasauni atu mo Japani di taalonga o le ipo le lalolangi. Na vaia le tumutumu le tapua inga le mamalo le ATUNU'U. A o taalo aina i o tatou tama whanau le malai taalo a le likia Paramata. Ia talosia ia tomua ni whaia inga. A ia manuia le alo atu wha anga tama Japani. Ma wale maalosi o na ia tatou alo ma whanau. Ai mai se fo i le pule ngā le manu Samoa. Tala nā o mawhai o na tāpena ina masaunia, a wala u whaasaunga Samoa, so i fua ia ai o ATUNU'U ilinga noa li tia sa vainaia. Tala whātanoa, wa momoe tātou tala fau. So i fua ia ai o ATUNU'u ilinga noa li tia sa vainaia. Ea, malo lava whaaftai a ilinga noa whaaftai poi tole a fua, i o lo mau atu i a tole a fua, e le nei foi a whaaftai foi a ilinga noa ia mo tātou talala mai sini au se talia e le nei foi tu la o le tiafi o le mesili na u whanu o kul tātou tunu tole fo e ui lava ina malolo le tātou au i le pōna po ia e langona la whaia ina aina matua FIAFIA e o foi nei lātou tala noa o i le tele o i lātou na MAIMOA ina le tālonga i le pōna po e le ia se no no il fai in ole manu Samoa na pa wale tala le sa fai oi o te le sui ngol tanto ma a to wa na ole a ton ia ole a fiki se la ki tato au i le TAIMI le ole anga i nei e fa tino roa ia le il tam sang ole po la ni o to sang nei dua afe a te furu maleiva. Ja, es wordt maar je niet toe laat ja, je leeuwen moa de leeuwen wa pea on fea tu amata i mala ia e fa. To inga de niet toe laat ja i lunga le upenga ta fa i lan ia tatou tala sia ia mo la nga ina lava i lumor ka o tatou a POLOKALAME ia la fa pena na a ro fa mia le tua le tatou fa moi o ai le ngata i le pone i le popo i leva ia solo momo ia fato solo toiane e fato solo foi la fato solo foi mal de lei ali to le fo oro ia tatou a POLOKALAME a fatatia a manuia tatou wasoneta si o la tatou se atu ni aso se lua se fa popo nei o tatou maua so fitu pe atu sai mal fingal pa ia le atua ia mane
ma nei na wale fo te o te mai ta watu lo ye le POLOKALAME fo ina ma le digital le AFIAFI nei ia ngai pene tanto POLOKALAME na ma digital no no to ia ngai mai le mai ngano ai a tonu e mawai le tanto le sima tanto so tanga fo le se TAIMI o luma tanto POLOKALAME awa o ina tolo fa fonga mai e mai ele tanto POLOKALAME le se fulua i Samoa nei e mai ele se fulua i Samoa nei ia o te langono ia la fa o te o to i le nai tu la yo to au mo ia to le fo Ioi, le la a umali ta whasoa nei, ina tu atu le mo sina 15 minuti, a umali mato POLOKALAME ma le ta whara e loina o le tato titisau. Ia ono whapenam na tato sota, ia nei o le tato POLOKALAME mo le titisau. Ia nei umama tato e so atu lava. A le temi nei ia mo ta ua tanoanga, na ngai ei nei si mea e au tato te tata noai. Ai li umali tato po. ia Ia la whapenano whai atanoa. La le fato fatu nan tato e fila fui stemi o luma. ia Sona matolo minuti ua te ai nei le tu lai fitu i sini au se talia nei. Ia ai o le pese lea liu mai o le tato POLOKALAME ma titi salpe una masani ai.
Sumal fitu minute ua te ai nei le i tu lai fitu tau whaafonga mai musika mātango fie. Ia mai so si ufonga mātango fie o le e ka le sia so whaatasi mai i a kuna i Queenselangi. Ina ua sfon malewalu minute ua te ai nei le i tu lai fitu taluai o lo o whaataripea, whaataliel tato whasota inga ma tato titi sea. Au le te ata. Le ua amata na saununga tatou whaasoa lea a umani tatou titi seo. O na fo ile nei o i Amerika. Tatou whaasoa lai titi e ma Amerika. Tatou toe whai ilo le i Samoa ma tatou po, lo tatou po mo nisi meo tatou ioi. Au le tūlanga le nei, o le alo tau wafofau. I o le meleo nei au, le lopo fere lima tango atu i le sau o vaenga sane, e toru skeke i o. E le se me iei, le alo vili titi sau. Ian whapenalo no tatou amata ma titi sau. Tusa foi matulanga o tatou tala mai Samoa, e me se foi ia le whala wilo o tatou company. Ia malo le on sa ia molia toi foi alo faanga le mafuta mai o le malo Samoa uma mai se mafuta mai Samoa ina ia inga wo mai masani ia mai se foi le fionga ia mana le uso foi ia vi hunt ia fapia foi si ona ainga ia male no fo alo mas foi se uso ia fo ipa ia sava inaya mafuta mai ia mai lato uma lava o emi e lo tato POLOKALAME nei ia lo fatele atu mo to mafuta mai fo i mai Western Australia ia hakai alisa hakai ia fapia fo i taito ti o tala semi malfaltua ia asia e lo fatele atu mo to taluai ia o lewa mafuta mai ia le tato le tio le tato titi sel malosi le fitalenga ile fofonga mua le vai maunga le tō wha monitalo ai o le fitalenga fo ia va e lua o le fitalenga ile ava mua ai o le auta matau fo i o le poulenga le telefonia le titi sel wa le wha ala wilo ino le tato company malosi sini au se talia atoa ai mai se o ATUNU'U e mamau o e o loo o atu ia ile malosi o le tato wala leo nei fatalo fatu ai lai le anganga faalo alo lau fitalenga monitalo malo le soifua manuia malo le fo lau ilangi malo fo ile tau atai malo le ono sai monitalo ia malo soifua manuia ia tanoa whaalele lau fionga lau sunga ai o ATUNU'U ia po lau fionga fo le tau sala ia tu sai fo i LENEI TAIMI o le FIAFI ia veia lo leo fo e mastui o le tatou pulenga ma le company al titi sao ma tu te whataro whatu fo i le fionga le tapau whasina Taina. le fionga ia to le foa ma le paia o le tatou ofisa whasaralau ia vea fo lenei avano ma tu te whataro whatu ai ia i le paia o le tatou ATUNU'U e mua lava na ma tu whataro whatu i au na paia le tua ia alo whawhale le malu i so te whatawhaitaulanga ia i te tono sini Australia o le angang whiwhia fo me le angang whawhitai ia mātou te whatalo whātou le pa ia siu tātou ATUNU'U ia o le pa ia lava i ainga mō lātou tama ia tama fo i mō lātou ainga e leo so ngā pule ma tu mua i tu au ma lātou ainga li tai ma le wāwhu ti whape fo le tātou motu sae ia i le moto le whalera kuru pa ia lava i asua ma le waipanua o mai tu langi sa ole masala o mo i tu au tau ma le nau sa loa tai nane le motu sa ia e fatu le motu ai me se fo ia wa to ia upu lava le tama ma no tele le ngang fia ma le ngang whaftai le fo mo le nei avanoa ia tātou te whasoa i lunga le ea ia e whai eilo le whai masui o le tātou pulenga ma le company o titi sao e mātou te whatalo whatu le nei teima le fiafi malol tau atai malol folau lua vase lua ia e tu sai foi ma tātou POLOKALAME. Ia, malo fo i le fitalai, malo fo i whawhelo i mai le pa ima walunga le tātou ATUNU'U mutalo. Ia, o le ma te whanai ma le sunga ia aio ATUNU'U. Ia, le whatua umatu lava sino mātou whasoa fo i ma le pule o le tātou FM i Samoa, le kou FM, i le Ivas fu mai whāte si ma tolu whāmo. Ia, lo i le tātou sota inga i le tolu tula i lunga le tātou FM i Samoa. O se tūlanga le lei tele lea. O le tatele yo online le tā mta upu pe ona masani ai whala wanuina nisi o whamunianga le titi sao wa fwele pa ia mali malu le tātou ATUNU'U i so se tua le neila o langi. A o le tūlanga le pe le la walunga ai
ia se o tatou au o le man Samoa ia lea te le lo po le se tala mai o le tatou pokalame le titi sao i lunga foi la to Sky TV o mo toa mawa e le tama fainga o tatou au le wa ia e ui lava na malolo fa tamadi ai wa vea ma mea e akangia mai ai o lo te le lava se ava noa tatou te pa ia se tu langa leo le ipolo lang le se tala mai nai tu i le vai maunga Whaftai tole whoa. Ea, o le tā longa lea na tole mai lea soa na nati a te a upo lea tunu o le tā lava o alo wai o le me moni lava. Ea, o la ngona a le kia sia o le mamalo o le tātou tunu. E pe o le tā ua o le vaenga lea tā iai. Ea le teimi fo i lea wa le mātou te iloa o lea wa te lea le improvement. O le vaenga fo i lea waluanga i luma le tātou taun whai. Ia pe wa nga fo ia le tupa tasinga lea. Ia mo tātou au mo le ipo laulang. Pio leo fōringa mai leo amata na masani le si le tālo ales. Ia o le lava pe ia upu fo ilea o tātou motu sa la fai. O lea tātou tilo po a fōringa o le tama. A fo i o le tama sa mo ileana. Ia lea mo pio faso solo mai. O le tālonga lea nati ma Australia. Ea o langona fiafia ia matofo i Australia a tātou tanga i le tālonga a tonga ma ia ma le au le olpele. Ia o le te lea le se senga. Luenga le tāra vo i le leifo le au tonga. Ia ai wa whaiastina mawa e o le aua a New Zealand. E whapena fo le MAIMOA le ATUNU'U le au le Australia. Ia o pio le vaenga vo i le sa manatu fo i e tawana o ai le fitus fulu. Ele valu sua mantua foi na fai ina ele aua a New Zealand. Ia o le whaafitai le tua. O te le suinga. Pe o le teime nei, o le wa pe wa. O toi a mata na toi whafango mai a le lango o tātou tangata. Pe o le wa sa uni foi na le World Cup. O matua aro fo e rale atu. O le memonia ia le wa mātou lo. Ia wa sa uni uma tātou. Ia ta pena ia le tangata ia. Ya me se foi le MAIMOA o tātou tālonga le mau Samoa. Ma nei tele le whatinonga. Me se al te bilo tau la lata ai. O te loa Australia wa tau popole le whaiao. Wa man po foi o lisi World Cup a tore hoa ma. Le fo fai i Australia. Le fo fai ina i Australia. A wana lata foi le te inole. O le World Cup. E pila o le tau le me se tātou forward. Ia, ma le tātou backline, ai, o lea no vai, ma isi lena tau whataita. Ai lea iai fo ia nisi tata le ia le ta alo. Pio le ta ua lea ua, o la ngona i ale fiafia. Ia, e mo moli la ngā whaafitai. Il fōlenga, ia, e whaapito whaapitele i lātou sa tawina le, tau le asoana nafi. Ia, ua, la ngona fo le fiafia, mo lātou te lo fo i moa, o lea o ngā o le uminta pena. Tasi le vanga le mātou whaasoa fo ia nafi ma, manisi tamali. Pe o lela wai loi, lela sawa, e o leva taona mafuta fatas. Ia, a voi le whaamasa, i o le tāua le nā mo tapenanga. Ia, o lela utau mana, ia ele tātou au temi. Nei maranga whalo alo to le whaama, ai o iu. O le mo foi na watu foi se manatu temi o whano i le mawhaasoa foi ma le fionga ia atanua nunga le Go FM. Ale tūlanga leo te FIAFIA, me o mai ana posi mo teimi nei, ona pi e tō fitu alo le ATUNU'U lo tā alo mai te tonu le aua Australia, ai tō 5 alo le ATUNU'U e atu nei sini, nei ai sini mātou, e te tonu fo le te aua le manu Samoa, o le mele no vai anafi, i le tō tele Australia e tapua i a Samoa, o le mea moni a ma le whamaoni, a ili wha i le lafori e, fina le e whaasala se me loa e tangata e le whaiva mo Samoa. E mo le malai a toa i o i papalani. O le mea nea te vai, o le toa tele o alum whanau le tunu. O le fui wata alo mai Australia. O le mea le te atai, i o fun mato vaenga le mato mo. Te le lor tau sala poina a wai pena au. Te le lor tau sala pena au i Australia e alum whanau le tunu iai. Pena au i le tātou au le manu Samoa. Au lava ia mo fiafia mo manatu. Whapea tonu o se awala lea a vea ia Australia ma ATUNU'U.
ofa atu pef so swani mfaina martato au ta alo malato ia va ve na lunga tato au ali tu langa le overrule mato mata na po ina umale le ta longa sa fa pena na fa atali umale atu no yo le kona sa fa poto ai ia se yatu na tamata alo e talo atu pe masani fa ilo atu ai le lato fa tai le lango le atu no le ana manatu e se fa machine over matalang a mato nei ia ele uma lava fia tata no tato au o mea ia e o le warm up game e le mea mo idea ai wa tangia mai ai o ye se vando te le mo tato o se talatu na i wa fu fa fonga le tunu i ta fa so mutal pa taito le po o le nga ko na le na mata wa tu dungo tato televise e so to le tato tunu foi le na mai mom ta po ia wa le la no lo te mile na fa le nga ina i sko foi le ale papole ale sunga ya la toa ya o fa longo to le state foi le matua e sa o to tele foi pala la ya piol fi ai o fa tai fo le pule na male awole Australia le wala fi ya o vai e pe o le un ha ta longa ya le foi wa o ma wai na va no foi le ya fo e fa malo si au mo tato o vai e to ai la ta alo po matua la ngona le fia me lo tonu ia wa le ai ma o tavane pa ponga le tonu le a tele na tutongi la dola tu pasese ia mai si va le ala usa e lo tutte le meta u ale ia ale lo tonu o tamta ado ia ai mo mole to fa tai pa ponga anga mai pa ia le fa nga wenga le tua ai me se foi tupu ma tamali in fa le polo ta do tonu lo la lampa pa au sinima ma mole tu langa faftai ma lota puai ia o te vai to al to telo tato isko ia lua ia mai fa mo mai no loina o le to telo Samoa ia ia vai moniani usila pa fa sa ola e to telo tangata no no foi sin lo ni usila to para ia ma lota puai mole pole pa lota puai la opción to la forma ai no te lo dua istagata ina taula mua na poile na file a poile ori tapo inga tatua ya le titila na fa tai malole a fo ere manatu yalom fa na o tatu tu ya ale ala pe ala o sa altal pato a to atino tama ya pa o tu world cup o te mile nei na o le to na yo le nei aso to le afo ya pe o le me malia ta le o nei o le lotu ta ya o falsa o lumo le falsa ya un balon fa longo la ungale al fe au ya o pia o tala no angale o me ane le FIAFIA le vai le pani popo ani so ai na va ne fa fo ngale tu ya o pia o tala mal Samoa le o yai e mole to le nga fa tai ole tu le sa man no foi mole fionga le tausala ole tu le fa kanga ngai ngo yo i tau mafapia e furi se me ai lava ile tu le e wo le tango fia se pia na nafi ono lo tapua i le tato au ona nei la sa we foi ia le ali se nio se o tali e me fa ma vai me te malanga le so tai au ia na saule o le ali mato wo i le tunga motion tina mato tatano am avian famoniang o le mela watupu no faye nio mai oi wa umon yo fa fitauli ia a famita la le ria cha dad o mato o le family o le manu Samoa longo winga a faise tala ina le manu Samoa a fai na malato o le lato ainga mele ta mai ai i le lotonga tasio o halo mafa na ole tunu yo na ulangonga nga de fa my dad a fa ina si mato tama se tasi a fa ina mama to e se man na yo mato maftanga to no le manu Samoa ia no fa ile ya ta di va yo a umonyo a fa PELE behind kongi ngolo fali falangi mele ki ngofai ia ku ese a fa pe foi le ke misa molobo ku ese ia ave a ko alo fa va ya so dia e concentrate ai le awa Samoa ia fa mai dad on menga le fa na fa pe lo behind wale kongi er kala pulo fali
ia fai karapo o sa se e fo yaku ia le nganga lenga ia wa mo wa vangoa e fa so ko fo i si ma ko kam ki ma ilinga no lo ko kongo mang Samoa ia mo wa nganga fingale e ma fai an ko e fix le lo fa fa ka e pe ko e fix ngambia ai le ma fai ko e fa fo i mai ko le va le waki o le ka ko lunga le nganga ia le tulanga mo lunga nga e se la ka fia tatou ia ale si mea le la taolo tapo kalame mutalo Faftai le la tatou o pokalame ale wa ta o fo ile swa folo walo to le fo i ele TAIMI le na ATUNU'U ai a me se le tina le na fai i New Zealand ia o lo TAIMI fo le fai ai ia fa fianga e o tu lunga fai le pesa ale al man Samoa au te vai ato le sunga ya se ni o le na pia to luma vo ile ta ile tau fa fia o la le tau pesili o tina le ainga le maua lo walo le o fa fia e po la o fio ia e maua o mai fa luma pito luma ia o tangata ma sani tai tele ia para fa lalo ia toe lava o le pese lotu lele o maua e nio toe al fainga pese lotu au si mea uma lava ia olo ia ato anga lava e alu le lotu ia mamea e te lona te mo fortale ni olo mo tatou ale tulanga ia tau ia ono le tinao le rilea e mi te le tangato le ainga lea tupu umi ia ai pei o le tulanga na ia au ia ele tele la po tele umi au pe te alu pe o le kamalo finga lo ikila kasi ale pu ya pe la melanga le ne ya o le loto ya pe mo se ni o loto ya artino ya mo se ni artino le ainga lontina ya le la tase le polokalame a mutalo ya nei ya tu atu le la venolia ya o le tatou fa'alauiloa fo'i le mantua fo'i le tatou top-up lua sutala le malumalo le tolu selau tala Australia ia lua selau tala Australia pe apa ia tulua e tonu top-up le lua sutala pe tili atu ia mai Australia i le numera titisao i Samoa o le ua fa'agasolo fo'i o le ua maua tatou results ia e se fo'i le se'i a New Zealand ese le se'i a tatou i Australia New Zealand malumalo le toga ia tolu selau ai tulua ia Samoa au tatou Australia o lo te vai to le lisi manu malo ia le Papua Pini e tolu sutalan top up ia e tulanga lua le fiti ia e tolu sutala foi lan top up ia pe tatou results na nai pa malu lua tuai ru tatou tunu ia ona wale ko se laki tatou se ile ia le ngang fia le ema le ngang fatai ia o le tau al top up mai o tau top up le mo Samoa ia le mafai ai ona ia na fatino isi vaenga elisi vaenga tau to le forma ma ALALEO e ia se tasio o tamana manu malo Samoa na le tau le swafa e na le lana na mau malo le sfuruafe o le sfuruafe tu so le o mato promotion so ia fa solo le top up and win for Samoa. I found island credit. I think matu tele normal tamale to the forma I mane fa fong angale tunu. Fa me ola na credit na va i Australia. O le credit na va to Australia. Na sign up paila na plan o le data bundle i Samoa. Le ala na lucky i Samoa tamale i le sei. No winga o tatu top up ai na va nei. E ese mai tatou se'ile ana fa'aogāele e le tamale ia le credit le na watu Australia ia e fai e langa teida i Samoa manu maloa i lo le sfuruafe ia matou te taunu'u atu ia o le agaga fiafia e taunu'u to lai tau fa'amae'a ia le Maota fo'i o si tamale o si tamai lima vai vane le whaafonga le tunu. A o le tāua o te le toa ia fōlinga le FIAFIA e na ua taunu watu tātu company. Ia mamomoli ai, au tau vai tātu tokiri a mese fo ia tivang. E leo whalau i loina, o no lea lofa lea i o tātu tangata. Ia mātu woke e mamoli ai, ia lofa aka. Pia lau le tāua leo tātu top up, luas futa la pe sili atu.
ia ele loa a vatu lo dos putala Australia ele lo pe mo pasu tala a pe tolu su lima tolu balu pole asa si vai nga ia e Samoa e fai pa nga tatu ainga lena e tau a pai o lisi vai nga ia mautinoa a tolu se lau tala te manu malo Australia e tolu se lau tala foi le credit maua ele tangata ni Samoa ia e le tatu numero te tisau a pa pena voi tu dua e lua se lau e mau foi le lua se lau ale le credit e mau foi lea e tatu ainga le Samoa malanga faloalo to the forma ai o mu malo lava on mesilia ia leo tato ia i lava e mo tato malo pe misi fude vai aso e mo lava e sau lava vai aso uma leo ta se tutulanga ta TV por ta Sky TV da se tala mai tato Sky TV faftai ia vale fa fong anga tatu tunu pile o le vanga le manto foi tatu TV ia la foi la wala lata le vai va le fo wa e lo te mamau a mata tatu ta longa le po la lang ia pela ta o le tatu Sky TV le wa mata to te le tanga to side up to tele tatu side up le ai le la wo falling le mai mata to mam Samoa o te lol mato ofisa ele aso ataiao to da foa ma le fionga tau sala ia le to tele walta o tatu Sky TV ia ele tele o channel si ia o manto foi e tele na sau mai ale tele la kapi ia a fai o lewa ia wa fu le temi le ia pole a for fitu a ia pan ia fo a foi le time difference le ia pole a for se fulu sutasi se me va pena pole a for sutasi ia e mata lo no winga le le fe au ia mata lo le po ia ta longa telo ta longa ia fai le afiafi ia vanga nale wodi ela taua na tato Sky TV ia o fanga solo pe TAIMI nei o lise vanga ta o fai unga vai asa dentro nei to le forma ma le fionga tau sala o tele tato sign up mai tato ainga mai savai o se savai le tau vai asa dentro nei o mo tele a TV le ia ma tu tele o fa tu ia sauni ia tato tim se fa solo o le wa mata na ilo savai o le manino o le manino e a matua foi e se le mana ia wa le mana ia tatu lu ia tua to le forma ni no e vole stemi a yen TV foi le a Sky TV no te pe ale o se PLT fanga voi le ia so ia masa ia e o ma ia tanga te tapu ia pero al tau ale na tatu Sky TV no fanga solo pel terminei ma nga falo ia LENEI leo tase e tu langa ta GPS mutalo ia CPS lava lo fa solo lava I tatu wa ta vale ia e foi nai tangata o company o nisi foi o company foi le so tai mai vai aso to na yatu le foi e bo ia tatu tangata tai to tasi le wa mata na ngai mai tonu ele ta o le CPS ia vai lo ai foi ia ko fele meo lo anga e tatu ta vale wa ta o tatu CPS e ma fai ona I loa po fele mea lo iai lau ta vale e ai foi se fale tonu ia ma fai foi na e anga ia o tato apps e mo si le fia e o foi le website le lungo le e fai na I lo ai po fe alu ta vale ia e lo po fele mele alu iai lau ta vale ia po fe foi le mele fale tonu wai ia wa le ta o le vaenga lea a fa pe te wa lu ta vale ai pe tu wa ia pe foi le va ma tua po fele me ia e ma fai nei lo atu lau telefoni o lau tel ta vale wa te wa lu ia se o lo ai nga lu ta vale pe a bole telefoni e toi vili mai ia e me se te ndo le FIAFI po le va via a le ta o le ta tu GPS ia na fia lock in ai longa lau telefoni po computer po fele va nga le internet e pai ona mawai ai me se tato lo alale Australia e te loa tu Australia the mele fel wa e lo ta vale Samoa ai me se ane vai teimi ia o le taua ia o vai o le awo lo nele to telefoi pasoa na isi tamam tina ia ese le taua o le sao tato lo alala papa au ia tu mamao me se foi Australia ma New Zealand ia o to tele o to lo la fo atu le tele o se le au vai nei fale ia e la fo atu ai tupe to le fo ma no fiongo tau sa e pe ale aso sa tama o vai le tumo tatu tanga to lo le tele o se le ni e la fo
ia e lafo atua ia wa e moni ale upo le tunu e lele ale toloa ia ma au ale vai e le fai lava na ngalo Samoa e le fai na ngalo Samoa te lo foi e le fai ngofia le usul tai au le lima le vavle au ia sau le FIAFI e tau sa ili e se a moi no se pe upo le tala le tamalo e ili sinu i upo e pro ele e ngalo lu e tatu tanga te fa wa ale ngalo tanga ia ele mau se le ni e ua iai pe fenta ua iai e to tongi am ya uma ai la nga fia ma nga fa aftai to mo mole to nga fa aftai el tau tu se tatu tu pela tau ale fa tau sta vale Samoa au tuanga na tu alalo e le au ia la puata ma fainga a tau se GPS tu ta vale e a po ele me feo ai lo ai ai te loa ma nga fa lo ia lewa ta o mai si u tatou pokalame e fala wilo mai ia tulang masani melo ia o tatou fale o loa manisi o mea ia mta fa ma vai lo ma lau ftalenga fonga mua vai monga mutalo Faftai o le seminei ia mantua fo ia faleolo ai TAUNU'U lo le arrival ai mesele mamalo le tatou TUNU'U e a TAUNU'U lo le arrival le tutau matau le nei el tatou ofisa ia fa tau inala o sinkat ia to tele lava nisi o lesa o mai te wila ia lesa o mai fa o ngalta tu tisa la mori me lava le nga fa aftai o le lei o tatu coverage ia me se fo e fingo fi ia o sinkat o popole e te ul fale solo I fafo a fa pelena en wato o tau malulu o fafo e fafo te voile le wa tau no wale va e tai lo le vela e fia mo se e malulu na e to e afe ki tono o tatu official na e tisa o na ele e malulu ia mapuai ia e fatau e so sim card e free tatu sim card te lo free o sim card mo tatu malanga ia ai e fo nisi vaenga avi ele o telefoni ia mo nisi o nanga mo tatu lo ele tatu la ia ele o ngato le vai mea ai mese I le plaza o tai pia ia maletele o isi vaenga le tunu ai ai fo te me tau no ai o sia mo se so soani wa ele o titi sao ia nana o mi al tasi lo tolu vili lo a fa pe fo yo le ia ila ufisili te fia vili fafo ia nale ono valulima fitu lua ma o e fa ia vile e pe ia se ufisili mato titalia se ufisili ai ai fo ini vaenga fa le tonu ia e mato te talo fo le tunu le tau a fautuanga a fautuanga e a foi vaenga e isi vai te voi le pete wa el watu o tau fale tonu ia le ola o telefoni nava mana mia le biliat vai ele te voi le e te passe to lai pele pou le nava e te fale tonu le pau le ola ele afi ia no tau le na fale tonu ai le biliat pea ai foi se vaenga e te al watu ai tali mai o ele o foi ngaluenga ai le o folinga fia po se van le na se voi really atu pa le o folinga ai o le tua le na vai ia o se folinga ai le ma no multar ia to pe un mo folinga le fionga tau sala le la le ma le mata ia tau pa na o mar customer service to le fo yo la nga fia na ma la pa ia le tulanga masani lava inga noa e se bete fisa noa ia malo faftai tele lava multalo faftai lau saunoanga faaloalo tali tonu de tele o lo sao faalau loaina o le tatou company TTCR I le tautuaina fo I o se tatou ATUNU'U le ngata I tautuaina o le tatou ATUNU'U I Samoa ia o le ATUNU'U fo I o lo alalampa pa au I tuefia o le nei lalulangi o lo o ati ele au nanga tatou TTCR tatou ALALEO nei e mai se o tatou ALAATA le ngata la iau tautua malo ma le tatou ATUNU'U ia o le mamalu fo I o te tono au ngaluenga tiu te tono le ekalesia ai fai ai fo I le fai ngata fo I o lau fitalenga o lo tausia le afio lava lea I le tofai ono ma le tama ia asima patu ma le mamalu lava lea ia manongi ia mau manu ma le tama pua ma upu ia te oe fuata taina ne fo I le tausi va atele le fitalenga le fonga mua le vai maunga multalo fa tai tele lava multato maftanga le nei
i LENEI AFIAFI i li talitonunga atu le avanoa e te saunoa whaatofama iai le malo o Samoa mai se fo i o paanga tatou titi sealo o lo whaafongafonga atu a ia manuia lava le vai aso fo nei vai aso fi au mga luenga tiu te mawhaiva pe ona whianga iai wa nisi mele i o iai lau tau mawhainga ia lo fangia le atua ia utu pupuina lo fina ngalo tele mana malama ia wa lava le whaala witele ina o tatou titi sealo malosi internet i lunga upenga tafa ilangi ia mai se fo i o le tala noi nai a inga ia e mo nei taimi mutalo i o le avanoa lea mo lau fitalainga Whaftai lau fionga tau sala ai o lau fionga to le foa o tau nuu fo isi ui e le to isi te matala langa na o le te talo i le tua ia tumu pele mau i lau ua fionga ia me se fo le tau si me se ia le tau tua le fa longo tinga e me se fo longo puiali o le mamalo le tatou tonu tau tuai e so se fe au matiute ia le neva yaso manu e tele la asanga o toi a matanga fo le neva yaso tatou toi sile faima fa so i lungo lea e le vai asfo al nei teni failo le fai masu le pulenga ma campania ti sao ia ma te fa so i fu atu so i fo ia ua fionga ia ile nei te mo le po malanga fa lalo so i fu ia mo talo to sfulu male 2 minuti ona talo le itu la malu fa taitele le mamalo le ATUNU'U e o lo fiafia e lango ina le tatou titi sal malos o lau lango lava ia le tuluio paleni na ia inga i Samoa o lau fo ila na tautua si o tatou malo Samoa au tatou wau mauai nei ATUNU'U ia o pesele mo le toia lo faanga i le fitalenga ia mo talo mal tausi a maise pulenga o titi sal i Samoa fionga ia le au pepe a maise le sunga ia Kristu ia mal pulenga liliu mai o le tatou maftanga ma Amerika le fitalenga ia Senar sangala manu ia o lo fatatali mai o tatou POLOKALAME ma Amerika ai awana ingalo Samoa o lo live tatou POLOKALAME o lo fonga mai pea si o tatou TOFI Samoa tu sai ma le tatou maftanga al pesele mo o tau Samoa
Toi valu minuite ona tale o le itu lai valu, wha marulu atu, tato musika mātango fia, pe ona o tau wha fonga mai ai, si ufonga mātango fia o le ekaresia e whakasa mai mangiangi. Ia ai, estaimi e toi wha o matua tato musika, lea talu ai ona o lea wailungo le leina le tato POLOKALAME, ma le tato sota inga, ma le tio ilunga upenga ta whailangi, mai le stete malosi, ma le stete tele mai Amerika, li whetalainga i a sa ngala manu, mai le afio anga o vai e vai puna malaulii, ai o loo au mau California i Amerika, e whaata alo fatua i le anganga whaaloalo, ma alo so i fua manuia, ma alo fo i le folaulangi mai, lau whetalainga sa ngala. Ia, whaaftai tele, whapena fo ia le lima whatalofa i nei vaenga o le POLOKALAME, ma le whasausaunga misi fo i o le mautapua i o le tātou ATUNU'U, ia i lau hionga i le tausala, i le noa, ia tainane fo i le vava alua ai, ma le hionga i ato le foa, ia ma le au aunanga, ma le tautua, ia whengai ma lo tātou ATUNU'U o lo alala, ma anopi e fo i tono Australia, ia e maise so stafa o ke lope o lo o whaafifonga tāpua i mai ai. I le au aunanga mātango fia le Maota o Samoa, tā lofa lava. Ia le nau whatalofa atu le whionga i anganoa po le sunga whai a ATUNU'U, ia wā fo i se matu palapala i lau sunga ia palau fitalenga fo i sangala le pa ia mawalunga lava lea le a whiotu i a Mateo, ia me se fo i le matua ia maungatai, ia tama le fale, ia maupu ia te oe le fale ata, o tautonu pa ia mausala mato leo o tele iai, a le tūlanga le ne tātou POLOKALAME, ia o le vaiaso lea la mwhain tātou live tonu lava ma Samoa, a lea mo wha maru Samoa, levo tātou SS nei, ono tūlanga o le satelite, ia levo tātou e maua malilei, ia mo umar tātou teimi whaatupla inga, ane tūla ia ono le tātou taimi mua lea wa tātou whelua i ei ma te keke tele i California ia malau sunga sānala ia po lafutalainga fwoi. E ei nganga mawalunga lava, e whapena lava me amata, e aluluma, alutua, aluluma, ia alea e whaatalafa mai fwoi le pa ia mawalunga na maru i sini Australia nei, a me se fwoi ia se mea umalava lo mo mai ele tātou YouTube channel, i nganga mawalunga ia tātou maua pere si ufonga matongo fia mele atua, tātou te whe oe a ilunga tātou i nei POLOKALAME o tātou whai alunga. Ea, a nei tu la ia te manatu, ia lewa umana whaatalafa mai, ia a eini meo te tupu, mai se mwhena e whamatala mai, ma whaalawilo mai, ea tonu lava Amerika lea e peisi ele tātou POLOKALAME i California, whamole lava sangala. Whaftai atu, to le foa, tu sai ma le, ia ele ngata fo i o le ngā pātia lava i le wheiloa i mai fo i e pei ona a matali ai tātou sota inga i lunga o pēa o le ea ia ma ulanga i pei ona whaafonga i e tātou ATUNU'U. Ia a o le taloa fo i o sa whaamitalanga i tu sai ma le whaafisiri ia o ma ua nei ma le ainga fo i ma le maa whana o ma tau tino no whatonu lava i tonu o le ai o LA i California nei, ia ua silfia fo i tolea foa, ia o le nei ATUNU'U tele pei ona mātou nofo mauma wai, ia ele masino, ia lona fua tūlanga o le tele o le ATUNU'U, ia o le stete lava nei o California o stasi le o stete tele, ia i le whaitau au wha e lima sulma le ono o stete o le malo tele o Amerika nei, ia o ina lea o taun whai atu ai, ia le tari foi tau atu, ia i le awa noa ma le pānga mali o mwhai o na mau atu i nei Amerika, ia i le tūlanga o le au nanga matawela ma le tautua le alo, ia a le tātou Maota o Samoa au an whaafonga anga alo tātou ATUNU'U tāpuai. Ia o le tari atu lea, e tusai ma le pausili, to lea foa, e me se foi ia le ronga i le tausala, ia i linga noa, ia po o le fo ia ATUNU'U. Ia, lelei pe o tūnanga e hawhena malama le ATUNU'U. Ona leo wa tātou i fua le TAIMI masalo pu wa tāre fia i American TAIMI nei tātou POLOKALAME a se ngala? Ia, o
Fe mai le upo le fole tu fo le tu lau I loa fo le o Samoa. Ia ua tase fia ina iom fai mai leo le tali mai ale vaenga lea. Ia o lea ko a ka iom fai mai leo kekelo. So le, ia amu ia u kou o nga ia o le ua vivingi ang uke. O lea ua toe tolu nei minute ia o na tā leo le tu lai tolu I le vameao o lea susa. Ia mane tua foi a to le foa ma I ringa noa. Ia tātou te whesea I le toi titi lava iwa I tūla o le valu I tūla le tātou whesea inga. Ia o whainga mātanasi a lo tātou tapa ausili. Ia e pei ona iei le au nanga ma le tau tua le tātou wala leo whasere lau tono o le aite leo Sydney le Maota o Samoa. Ia e momoli atuale anga whaakitai. Ia ona o le amana ia foi. Ia e moni lava au e pei ona tomua ia I le tātou mafutanga I lunga o pea o le ea I le nei fiafi ma le lua au nanga. Ia e whaavave lava le tātou ia e teritonu. Ia o le a papa aveloa maso o atu lau foi. Ia nisi tāpenanga ina ia mawhai pea o na au ili mamanino le lei. Ia tūlanga o whesota inga. Ia I lunga o pea o le ea. Ia e maise foi o ala o saunia mō whasare launga. Ia ma le tautua ina o lo tātou ATUNU'U. Ia maro fetalai te loa tu atunei avanoa sangala e mai nin tātou waini meo te tupu nā tātou stete ia por tātou maro tele Amerika ia whapena foi leo na toi tātou foi ia le tūlanga o news o mātou umon whasalau Samoa malunga le internet ia o te whaatanu ina lava masalo vai aso lea o le atasi a teimi e whaalu mai tātou mene a teimi nei ia ona o le tamu whainga lea o le connection whinga le latu Samoa latu Amerika ia pionala le wa fase ese moni po ia talitonu ia na tu atu ia le vano te ta mo ai fo ia la talenga ia e fa longo fo ni mamalu le tunu isini ma so se vai pa no ne laulang after tele to le fo ia me se fo le fionga ile tu sala ia ATUNU'U ia mo le nei ia vano fa au ia wa o maua ia e whaia ia umasui o lo tātou ATUNU'U o lo no pia I malala ta iatu ia I tonu fo nei continent tele o Amerika. Ia e pei lava ona e sao noa ia e moni le lava a lau fionga I whasina ia le tūlanga tau mwhai. Ai o le tu mua e o ia I lau whamtalanga to le foa. Ia ona o le tini tau pati o lau fionga I whasina ia e maise fo I o lo so atau. Ia manisi o le tātou ofisa whasa lau Sydney. Ia wā fuai le nei pānga file mu ia mwhai on tātou maua. O le upu moni lava to le fua vai ane pa ponga Samoa tāpuai. Ia e leise me whaingata I le Atua. A whai o le fina ngalo le o le Atua e a vea le ALALEO ma si ufonga ma le unanga a le Maota o Samoa e whai lea maona ao, whai lea maona ufonga e longo puia li lo tātou ATUNU'U. Ia ma o te taritonu fo ia e tapena fo I masaunia e le Atua so I kua. Ia ala e whaamata ngō fia tili ai le nei whesota inga. Ia ma le nei au nanga ua tātou ia I le nei vai tau. O le whaafonga tāpua ia le tātou ATUNU'U Samoa. Ia e moni lava. O le nonofo atu I ATUNU'U nei. Ia e pei lava o upu atama e peru I taimi o tā wheanga. Ia mātou te nonofo ai au vai o na tā lea o mātou ki tawa ma tau I ngā lava. Ma usu le vii o le nu'u ma tilo atu I le tūlanga o lo o iai le tāpua I mai o le tātou ATUNU'U. Whātoa o malanga e se mai le tātou ATUNU'U I le lua vai asu taluai ia ona o tūlanga fo I o le wala upa ia le atua ia I tina o aunei ia e pe ona ua amia e le atua ia le tina o le aina ia ma sa o mawhaiei o na malangatu ma lo to lua ia mstasi vaenga o la mapanau ia matoe sanga mori mau I le matango fio le tātou ATUNU'U peitai ia pe ia ona moni le fionga ia to le foa ma le office wasa lau ia te taua ona matu ni nei tala o le matou nopi ia I nei o le tūlanga o Amerika nei ia e vevesi ia mea e vevesi ia a o lo to afile mu pea mamanuia ia
nu'u ma I tu malo taitasi ia olo o lala ma papa au ai le mamalu o tātou atunu'u. Ia le vaea fo I le palo oto I le pule a le atua, ia vala au ai le atua, ia I tamali I mawhailaunga, ia se ia o lava I whanau, tūpulanga lalo vaua, ia o le pule le vaea lea, ma le pule le mwhaile o na tātou alfia, ai o la mātou no po ai tonu California, ia o California lava la ia mantua, ia o le capital o nei tonu le ai o California, lunga lea I le isi pitonu'u o mātou, ia po le tu malo lea ta o Sacramento. Ia ina le capital o nei ai California, ia ai pe ona ai o nei a mātou to le fo ia I le mole masini ke le fo ile pu ia te tifanga le lolangi. Ia pe o ina le lai Hollywood. Ia o ina lea tau mwhai atu ai. Ia o le mama o le mea mātou tene no fwai, mai le no fwanga lea. Ia pea ma le fast 5 minute I le itu la. Ia lo nalu iai. O le tūlanga la o le nonofo Samoa I tonu I nei. Ia o whainga nuu o Samoa I nei California. Ia whaatino lea I ka le sia mga luenga le atua. Ia pe o ina lea mauai ia le vainga fo le pe o se ainga pe o se nuu ia le tūlanga o kalesia le masina o le tele o nanga fa le kalesia I so se tapu inga lava pe o na ia katoliko ia o le metutisi ia fa pena fo assemblies ia ma isi lava full gospels pa ala tonga lotu ia me se fo o le tato kalesia o le efakasa ia nga ia mana tua fo I tole fo o nei I America ia ilo na fa upunga o le fa to amavai atu nei masina talu nei ia le fa mana tuina o le sisinga fua a Samoa tu fatas o le ta unga o lea upu mlona fa matala ina pe a fai fo ia fa matala wilia le winga o le Samoa tu fatas ia o America nei ia lua ia I tu ai ngā tātou o lo o ia atasi a tātou pe ona o Samoa lava ia o ineila mauai ia nai o tātou uso mai sae ia po o le motu o fiafianga I tutuila mamanua ia whapena fo I tātou mai I upolu ia po o Samoa I sifoi o le olo o manuia ia le talawhaitai o California nei ia ua mai ala na sisinga hua I le masina ua tuana I nei ia na manuia fo ia whaamoemoenga whiangai ma le komiti whaafoe ia ale Samoa Federation ia po o le Samoa tupatasi e ala I lana hua sa whaamanatuina le tausanga o I le masina ua tuana ia na ia poilasi o matosu I olo o malanga atu nei ia au le ua mauatala ia ele imanuia le whaamoemoe o le matou tamaitai filifilia ia po o le la le lei o Samoa I tonu America nei sa whai masui ia I le tātou te wila I pe o na mori mawina I le nama yaso ua tuanai ia a tonu ai o la ia se TAIMI ia o na manuia leo le tau mwhai o le sui o America ia mo whalanga mai a le ATUNU'U I le lumanai. O le tūlanga o le nofo I nei America, Mesi California nei, ia o le alawa manuia mea masolo le lei, ia tūlanga o le nofo a ekalesia, le vai ason te nei, sa whaatino I nai fo ia nisi o aso I longa, whaamanatu, o le ekalesia whakasa e ALALEO I le tala le lei, ia sa mwhai on tu whaatasia I ekalesia, I tutonu o le pūlenga tū tutonu, ia ua e whaapena le tūlanga o mātou I nei, ia o le pulenga lea ia o lo te inaia se tasi fo I o whakengaina ia o se tasi fo I o fitu pula ia o le tātou ATUNU'U I whaiva o le lakapi ia o le sunga I to ina ia anti le avasa ia o ia lea o lo to ina I le pulenga lea tu tonu ia o ekalesia o lo tonu o le pulenga ia e lima ia ekalesia o lo mwhai tu whaatasia e le o le mtanga luenga ia a o le pulenga lea tu tonu ia o lo o whapena fo'i o na mātou tilo I tūlanga o tauarumanga ia o le whainga mālo fo'i a rinei ATUNU'U I pei o noutou sila fia le mātou Palestine whaalonga tā ia o lo o ia I nei ia au le alava e whai mea whaalongo longo lava mai a tau tai whaalolo
ia i te inga fo o le whainga malo ia e uia ina pea ona uwhai atu to le foa ma le mamalu le paafonga anga Samoa ia e uia ina vevesi ia o le whaaftaile i le atua ia o tapu a ina pea mamalu pui pea o tātou tangata o lo alala mpapa au i nei ia i tau singa maleanga le leia lo tātou tapa au sili ia o le tauarumanga la o Polokalame lava ia pa Samoa i tonu i nei ia o le ua umala na fua Samoa tu whaatasi po Samoa ngalua o tutuila ma manua ia ma upolu ia tātou ia ese ia fua fo'i le taimi whaapenei o aupuso i le tausanga o lumana i nei ia o nisi o tala o le tūlanga o lo o ia i nei Samoa i nei ia e whea alufani ia se vanga na fo i lava ua langa mai le tūlanga o le tātou ATUNU'U i Samoa i mea te tupu mai ia on whaato a langona fo i leo o ni nai leo nai tō i ina manai lo o mātutua ia o lo popo fala matapo ai whaiwai tōmu o le mātou nono fo ai manopia i le nei ATUNU'U tele ia mo le whaafonga anga Samoa ia o lo o manuia lava ni nofo ai o Samoa ia i to tono o California nei ia whapena fo i se langona o lo mātou maua fesota inga i lunga o telefoni ma awala fo ia manisi o au whainga luenga TOFI le atua ia inisi fo i o stete pe o na iele stete o Utah ia e whapena fo ia nisi stete o lo o maua mātou fesota inga ia o lo whapea fo i o na anga le lei lo tātou mataisili ia i le au mawai o tātou tangata nu'u i le nei malo te leo Amerika. Ia o tala i tā longa, ia o le po i wa amata o na whaanga solo, ia tūlanga po i o Polokalame tā alo, ia i le itu o le kapi wha Amerika lātou, ia ua whapena fo i ona wa ia ua anga i fo i luma le ati na e o le malo nei, ia i tūlanga o le kapi le pe ona MAIMOA atu ma o tō MAIMOA ina fo i tālonga māta mo ale tātou manu Samoa na pō ia o le tūlanga le nao tala o tālonga o lo ia nei ia inisi o alo Samoa ia ua whamanu ia ina ia i tālonga polisi ia mawhapea fo i ona whiriwhiria mai ai ia o le anga ia tu i le levo e tapena masauni ai ia au tā alo whiriwhiria o le malo tele nei ia mo tālonga i whafo o le tala atu lea to lea foa i le taimi nei ia mo le tūlanga o Samoa o lo o ia i nei i tonu le ai o California i Amerika. Ia malo lava me sili lava o tātou Polokalame whaataitai te masano lava yaso lea o le awa pena ia o nam whai ono tātou tala noa to tolu i le teime tasi ia o teimi nei o le whaatonu e lea na tā nius o le tausala tau no sini o se tānia ia o me whapenei a sangala ia oe fui o le toi ina o le ATUNU'U mo ia tala vau lo soifua tala vau le sila atu na malu le ATUNU'U lo la le te tala vau ia e mitua lava ia le tō whāma le whautanga lo ia te oe toi ina manatu ia e ui lava na tā whātonu a te manao lava whātanu pe o tātou Polokalame wa uman tātou polomisi le ATUNU'U e whāfonga mai ia te tātou i Amerika me ia ro te tupu sini au se tālia nei. O si mai lau whaafonga Samoa nisi nei o talafou wa mawhaina whaamaupopo ina au halau whaafonga mai i mea o te tupu sini au se tālia. Watula la tātou fo i tātou le whai ungo le tausanga i whemori mori ta iai whaamomori ma mea alofa mo a inga i ATUNU'U e mamao. O le vai asola na te anei na whailoa mai ele si itanga fōu o le tau e la fōai le whaamomori o meli maa fifi whafoato o se tālia. Ma ua whaamoe o le whai ungo le masina nei e amatai lea si itanga fōu. O tusi ua whaopopo le lua sifurusene. Ai o le lua tā lau whaopopo le la foina o a fifi lunga o vaalele po air freight. Pe tai ele o vaenga umo le lalolangi. O le afia i lea si itanga. Ai le si itanga le whalemeli. O tusi e la foi New Zealand ma le atu Pasifika o si itia le lua sifurusene. Ai o isi vaenga umo le lalolangi e pa ui le sifurusene. O le isi si itanga fou i le lumanai o le afisosoni tele le matanga luenga le whalemeli. Ina ia whaaua waipea le saunia le leo a manoa, ma le whale leo ngā luenga mo tangata lau tele o se tālia.
Ma ua umafo i ona whaailoa mai le fesuia inga i lunga o penga ta whaailangi. A wale sila fia. Ma o le aso muli muli o le maasina o se te malua fesfunu maleiva. O le a matali ai le asi itanga fau. Wa mawhai ona whiriwhilia tangata Tasmania, pe tu sia o lātou i tu ai ngā tangata i te tono o lātou pepa whānau, PELE ai foi. Ina ua mai ona pāsia le whai ngā mālo whaastete i tono le tūlāwhona fau. I le māsino a Perila i le tausanga nei. Ma ua ave ai o se setete mua mua i te tono au se tālia. Ua amatalia i le suinga fau. O le pepa whānau fau o le atu i le upu whiriwhiringa i le tāma po le teine, optional. Ma ua whiso o tai. Mai le suinga fau le lau mua o se tālia i Canberra. O le Northern Territorial au se tālia i Saute, ma au se tālia i Sisifo. O le suinga fau lea na palo taina ma langolango ina foi, e le se tete o Victoria. O le se fulua no tausanga malunga atu, e mawhai ona lātou resi talaina lava o lātou pepa whānau, e au noa ma se whaatangana mai mātua. O le vai aso na te anei na amataina ai o na resi tala pepa whānau, i le suinga fau le ofisa o pepa whānau, ma whai whapoiponga i totono Tasmania i au se tālia. Mo le fesuia inga lava o la au le whaatoanga ina ia ola ma tupu tau lau le ngā luenga wha le whaatoatua, i le ekalesia katoliko i sini au se tālia. O lea wato ai ATUNU'U ma ua whaatino ina fo inga luenga le afionga i a pātele mā kisi, i le pūlenga katoliko i Parramatta. O ia lea ua suitu langa i a pātele kovia lui, wa si iti atu i Amerika e ngalue ai, e pei ona i ai TOFI ngā le ekalesia katoliko, i le neiva i tau o le soifuanga. Ia tauia ia manuia le ngaluenga tāla ia la wafionga pātele. O Samoa lo au mau i ATUNU'U i fafo, e au atu o lātou loto mawhina ngalo i le ingoa Samoa. O le AFIAFI o le solulu na te anei aso whao se tema, na whaiaise ai ngā tele le mamalo Samoa lo alalam papa au isini, e se lau 5 tāla le tangata mo le atau mafutanga AFIAFI. O le autua le ainga tele, o le saidi ngā seleni a Samoa o lo alalam papa au isini au setalia. Mo le manu Samoa ma le lātou whaasauni atu le taalonga la kapi, i le ipo le lalolangi e whaia i apani. Na whaatumulia le apo i le mamalo le ATUNU'U, sa awai mai le komisina o Samoa o lo i Canberra, le susunga i le konisula, ai maise au na le atua le afionga i apate le fereti tautun, susunga i le taitai o le ekalesia so o whaatasi Reverend Kitiona ma whauwhau, ai maise o nai whawhenga i ngauisi ekalesia. Le susunga i o le forma i walau iloana na tautua matavela, i le mamalu o Samoa o lo alalam papa au isini nei, Dr. Sianga i tūmua pāniani pātū ma le whaletua i ani neva. Ai mai se fo i le whaamalo ulo umai o tupu matamali o le fono au a Samoa. Le whaatama i a Reven Yakopo le ima le whanga. Le mamalu o le fono e pei. O na whai ai le fonga i whale au asiata sa o le tonga tavui. Maolato sui. Le whaululunga le tatou POLOKALAME le Maota Samoa VIVIIGA o le Atua le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs le afionga i ato le afoa. Lua moa sahaia, ia mese fo ilo ne tangata. Ai mese le mamalu mawalunga o Samoa uma sa langolangoina le a moe moe. Ma eu le anga le lei ma le aofo ai o le mamalu le ATUNU'U o e sa tau ao ina se eleni. Sanga langolangoina i le sa ili ngā tupe ale manu Samoa. Dr. Seana ngā itungu ma le whaletua i ani neva, e lata i le 5 afe tā lala na se leni sa whaaluina e langolango i nai ta alonga a alo le ATUNU'U. Ai mai se le maa au o le mamalo le ATUNU'U na mauai se tino i tupe, se lau fitu se furu afe tā la au se tālia i le apo. Ia tālo sia ia le a wha moe moe, ia ave uma ma ia o ngā le awa na ia lo ma whanau le ATUNU'U. O lo tu i le malo si e tau ave le ingoa Samoa i le wha anga tama o le lakapi le lalolangi.
Tātou tala whaaiu o le pōle asto na i le whai unga le vai aso te anei na malolo ai le awa le ATUNU'U le manu Samoa i le 15 ai i le tau 15 ai a le wola pia au se talia i le lātou taalonga whaavevela a o whaasauni atu mo Japani le taalonga o le ipole lalolangi na vaia le tumutumu le tapua inga le mamalo le ATUNU'U a o taalo aina i o tātou tama whanau le malai taalo a le liki a Paramata ia talosia ia tomua ni whaia inga a ia manuia le alo atu wha anga tama Japani ma wale maalosi o na ia tātou alo ma whanau ai mai te fo ile pule ngā le manu Samoa tala nā o mawhai o na tāpena ina masaunia a wala u wha sausaunga Samoa so i fua ia ai o ATUNU'U ilinga noa li tia savainaya. Ia, sangala. O mo mai tātou nius mai au se tāria? Ia. Nā lopa aftai. Ia, o te manatu, ia, o le nāua o matu, ia nius pe lewa tā whaatoru nei po, ia ono le tau whaamalia ina o tātou POLOKALAME o whātātia. E le nganga maulunga nei tū la, ia me se whole au whaafunga anga le tātou Facebook, i le tātou litio, i le tātou Facebook, i lunga i tonu o le maro tele Amerika po i California, ia le nganga maulunga, ia, whaamarurua te whoi se upu fo i wa pao papa fo i le tātou TAIMI o tātou whaastoa lunga, ia le nai tua laulangi, ia, fale le tu e fa pena na foi nu le aina ane tu la ia mo le tu le fai ma le fa tava foi le fionga tau sala ia ATUNU'U ia mo le tu le nga fa ftai i la uftalenga sangala fai te manu ia mo tato POLOKALAME nei po ia POLOKALAME masani a se mea tau a mata ia fai lava le lei pio tau e le silo matua ane tu la ia mo le atuai le manganga fa ftai tele lava tato to e felo ai foi i le vai aso a masalo o le atutu mai luma tātou temi tātou talano ai whale lei ati tātou POLOKALAME ia tōtini ava noa te whātou wha mai ma tātou whātou wha mo nei po. Ia, whātai tele tō le whoa. Ia, o te taritonu e le whaingofie ia le vai nuu fo i pe o le fo i tau. Ia, i le tūlanga o le whenga iai o lau whionga i le CEO. Ia, po le patonu fo o le siufonga o le Maota o Samoa ia emise ia le whionga de tūsala ia olo o ua wamalua ia ai le i whaato wha fo i mwhai wina ia tātou sota inga i lunga o ala tele pavave ia mātou te talo atu ia alofa ina i le atua le au nganga ma le tautua ia whaapea ona sanga whaalau tele le atua i ona lavala ia awa e olisi mea matango fie tele tole fo ia ole ngoa o le POLOKALAME o le tātou litio ia ole Maota o Samoa ia ole Maota o Samoa o le atua fale i le atua le ATUNU'U me lea ia sawia ia lau fionga i fasina ia emese o le fionga i tūsala tātou lulu lima ma whātou wha ia e whapena fo i nei i tatitonu foi ia e la vasi ma tūlanga o le aunanga ia po se upu foi e pa o papa ia ma le tautamali i le whaafonga le tātou ATUNU'U ai tātou te taritonu o tātou ATUNU'U o le ATUNU'U TOFI ia ua uma foi ona whaamanu ia ina i le atua ia tātou fale i le fale o le atua e pei ona iei le so ia i lau puta o tae au le mātou o sa ia o leo to titi ia malama ia ona mato o fo le ave fa tai ile tato tapa usidi ia ala i tapu inga le nei fo ia sa ai mo le taimi nei ia fa fe tai tele mo le ava no atu i nei Amerika ia fa no tato te toe so tai fo i pe a faia le tu nisi lao mo nisi ava no ia i lo to so i fu ma so mato wola ai mo le taimi nei ia Samoa ia soifua lau whaafonga tāpua i mai ia manuia tele tātou ATUNU'U ia manuia lau whionga i le whaatonu manili tio ia ai mātou wola ma marolo ina i le alofa o le li soifua mai ia manuia le nei pō. Soifua. Luas fulmatasi minute ua te ainei le i tu lai valu tō whaafonga mai tātou whilo inga manili tio lunga o penga ta whailangi mai Amerika i pei ona o tō whaafonga toi foi i le whitaleinga i a sangala i o tau mwhai mai o tātou talafou nisi o mea o tupu mai Amerika tel tonu Samoa le avai aso i o la tau mwhai ina i a onga tasi tātou POLOKALAME i a awa lava le whaale leo le tātou POLOKALAME fou
e pe ona tātou wheso ta i ai ma Amerika, ia ai mei se o Samoa, ia pese lea liu mai, o le tātou motunga a whawhalea nganga, po le tatala le tofa. Luas 45 minute ua te ai nei le tu live valu taluai o le o ia te lata fo si ui o tato pokalame ia o lo ia tato pokalame fa tatia tala to fa pe ona masani ai o tato to fa moa fa malulu moa tuai tato musika mata ngofia le kalesia e fa kasa mai fasto taita to nei TAIMI to e fa umatwai tato musika le ai monei TAIMI tato pokalame masani o le tatala o tau wha. La fionga tapa au wha sina. Toi wha talo wha tu fo i le a fionga ia ATUNU'U Crichton pe o na mafuta mai lunga tato pokalame. Ai mai se o le mafuta mai o si o tato ATUNU'U i Samoa. Tato pokalame o le tatala o tau wha. Tato tau wha mua o le ala i le pule o le tautua. Ia, lau fionga tapa au wha sina. To le afoa ia mai se fo i le fionga i le li pule o le wha mo. O le kou wha mo i wa wha si ma le tolu. Ia, pif ta una fa mo mai pela o fionga te pa fa sina se tala mai to fa po le ale wingo le fa upunga o le ala i le pule o le tautua wa ke kalikongu to le fua e ye isi to ai pe la ta te le tono e kali sia me fa pena o le si le sana tautua e kali sia foi ngange
e whaitonga fiti, e le ngata fo i tono e kalesia apo nisi fo i o mafutanga, e alu, ia fo i mai, ai kele langa uo fo i e wa kele nge la inga whaipa lota o suingo tofi tūlanga whapena. Ia ke ia waka ika i mai ia i lea tūlanga. Ala ngale ika ukua, pe la pe se ila i le whaupunga lea tātou. O le ala i le pule o le tautua. E le tautua lea pule. Ke ia o ka whawha lea pule le wa sau pule. O le kele o anga woman kampangi e mawhai o na pālo tātou ia te ia. Ia ai o le tātou pokalame mua muana, tala mai lato whāto le fua. Po le ala koe ngā pule lea. Pi wa se ai lai i. E mona whātaro whātu i le whianga ia atanua. Ia le pa ia maununga lava le awa ia le taupa whasina i awa whiwhamu i nāma ta awha ia me se fo ia ta mapaa ia le uso li i. Ia sau whainga le tua maupu ia te oe whale ata o taitonu atanua o lewa tā ua le winga o le upu o le ala o le pule o tautua. A leo fufu nia mai tau sala ia lawa fionga mau fa ia o ta o pule o litio ia beforinga mai wa fa mama tau fa mama ina ia tunanga pule wa le tau tua te manatu atanoa te manau te sauno mo mua ia beforinga mai wa fa mama tau fa mama ina ia tunanga pule wa le tau tua te manatu atanoa te manau te sauno mo mua Ia ne sauno oe a tole fo nei a la le tia. Ia le e la tali atu la o fionga tau sala. O le hala pule. O le ala e le pule o le tautua. Mantua le wa ta wa tu nanga le fa palota o tangata fuina ne fa pea ua le sau e le sau lava e te lava sau a wa mai tangata fa poto fatasi. E sau e vea matai ia pole ia o te noa e le lava na e vea i le tāua le upule o le pule o le tautua te mantua le upu fina le e sili le e pulea le loto na o le a ea le olo ai no fola pa winga ia me ia lua fa tusa le upule pule o le tangata e pulea lo no loto o tangata na wa ia ato le atua wa foi o mea o malava e na te whaia le pūlea le loto lau whionga tausala. O ea tua na. Wa foi a pūlea lo loto. Ia wa kancho o e le nganga o le atua. Wa lo ato tua mai ai mea. Lango winga la so tau tua lava whai. E te tauana lei matolia mei nei tau tua. Wha me e iei le tau tua matavela. Lea le winga na mea matavela. E le tau tua toto. Lea le winga na mea tau toto. Matolia la tau tua toto whai me isi. Ia o tau tua lea wamo whalavelave. Ia ele lei. E le lei ato tua foi. Wa le na whalavelave a vele tua toto. O le tau tua toto. E ave mo mea. So se tangata lave tu tusalua toto nulua whanau whaatasi mai. O lau a inga na mena a tupus whalave I fea. Ma fea. Ia mena tale toto e te alu e fisosoani e te alu e whaia songa luenga e te alofa iai e le whaapea la on whameisi whauponga whaapea o whalavelave e le ai o le toto o tangata whaapea nana upule le tau whavule le ala le pule tautua tautua matavela o lana mea tautua matavela ia o tato loa lei o le vela e vela pi o mea whina le alu whaise umu ia o vela ma le umu e tautua to ina o nā mea uma nanga pupu ta TAIMI tapo kalame nei whafonga mai le fiong li pule ia atanoa I Samoa tato FM o le tautua o le ala le pule o le tautua sa loa vaivainga ma sau whamatalanga e peise mai lunga le upu lea o le pulea le lotu e sili atu le na te ea le olo nanga winga a whai pe e te tautua whapena e pulea lo lotu nanga winga e te maua umalu tautua matavela ia tautua upu tautua fina tua vai ia tautua toto e te maua uma koinga tautua na pe e tausi le upu le tuspa ia e le sili atu le na te ele olo na I lo le na te pu le lot a fai te lo pu le loto e ma fai na e fai so se tautua lo no winga la o tātou uma le fia o le pule le upu pule ia pu le lo loto nga noa ai le lo pu le lo loto I le te teine ma whai ngā renga o le pule. O le pule awe tangata e na te loa loto mawalalo. E wane purutus pa ia. Am ia e anga malu,
Awa fai latou ma tofi nu. Winga la au tango por tire lo polato na whamatananga e whamamlama tuai. A whamanga na ngano, pole alo le leitele, pole alo pule, a e le pu le alo loto. Ya, wa isi pule mo wal mo tawa, ia whai le kaua, ia whai le misa mo wal pule. Ka koe, ia, laku kuia akua mo wal pule ko ia anga, whia inga kuia anga, kuia akua, whia inga mali ko ia ai, mai, o ngā mea umalava, o le pule. A o le pu le loko, lo minga o le loa ruso kangaka, o le wha alo, o le ava, o le alofa muti vale, o fo ringa ngā le tua, le tangata, e wha ila o tala pe o tala no whea tu ia sangato kleng sisi lisi aso, o le tala ia Anthony, e whewhere ti Apollo ia sangato lea, ona e loto maulalo, wafu ia ti Apollo e le loto maulalo, o le lai pu le ano na loto. Ia tangata tonu ana e ave le upulea o le ala le pule o le tautua la ia pulea no loto o ia matala ma le whamunyanga le tua e tali atu lea ne taimia a te noa te fia sao noa o le tautua la ia pulea no loto o ia matala ma le whamunyanga le tua e tali atu lea ne taimia a te noa te fia sao noa Papea, ya o tengo fie io le ua ya le pule le tautua e mani no ya le paupunga e matua i mani no ya le paupunga fo ne le pule le tautua ai o ma pua le te lo isimo fa mtala ga io fa i tu ya ona ole mafua nga le wa la ma ni e mata tu talo no nei ai manino ale ma ko sa o le ma manino le fa le upona pe ona mai e tau sala ko le mo le ta talo no nei tu da pero o le ai de pule o lo to ana te ana lue ma le fa mao ia e fa tena ko iona ina ngalo le ai mai sa te ni o iluma io la fa ia o le pule ia ona o lo tua mai fama e de ia e mo se tua yo ai ele nem pa upunga avi ia o dele ma sau tua pia ia mata upunga o le fai mo pia io le e tau tua e te mau le pule e tau tua ma le fama o ni te mau le pule o so i tena mo ia tau po te ona mai ia whaftai lava, ia o lewa uma tausala o wha maria ina lo finangaro, po lewa mātali atu le step runga lua, ele ia o le step mua. Ia, malo whaftai tele lau, le lua vaase e lua. Ia o le mea siri maltaua, ia o lea ua umantali mai lea, le ua tala mai fo i tonga wha, ia e winga i tatou motunga a. I le tatou mta up ai tatonu ona o tatou taimi wa uti to le foa o le ana o le tatou wol tatou motunga afa tala mai to file tatou motunga afa e pe ona masani ai i o le motunga afa la neipo ina ua uma ona fa so ina le ali el ti apolo i me tutu ala vai tolu mamanu malo mai ona maliu mai le o le ali wa nofo i le maunga masirisila atu le moto tangata. Na o mai lea ona so o yate ia. Ona launga atu le o Yesu ma o atu yate i lato. O le o onga mua lava a Yesu sa fai ilona uso. Amu ia i loto maulalo. A wai o lato ni malo le lang. Ona sawa i lea o fa amu ia Yesu se ia o ina uma. Fa pia loa li fitala inga Yesu. O tau masima lang wa umalala ne fa amu ia ke rua sila fia fo ke le yo fa amu ia fa ele fa amu ia amu yelo to ma wai lo atu le li ia umalo o tau masima le lalolangi o to io na fa matala fo ile o le ta o masima se ia o na fetala i mai Yesu awane i tau manatu o sau e tatala tu la fono ele ai tele isau e tatala a ia whaataunu'u ina. Ioi, ona toi whamanatu mai fo i lea Yesu o le tū la fono. Whai mai ia na mua. Aua te whasio tangata. Ai se whasio tangata.
E no fosala o ia le whamasinonga. Ai whai mai le fina ngalo Yesu ia. Ai se ita fua ilo na uso. E no fosala ia i le whamasinonga. Lona winga. Tu sa lava pe e tele i fasio ti ina se isi. Ai a whai e te ita ilo uso. O e lava o le isi fasio ti tangata lea e ola nei. I oe. Whai mai lava la lea o le launga Yesu mana o onga. Wo o atu i le whai ngā taulanga. Whai mai o ane a watunia o tau mea alo whai numo tangata. Ne i le tau ia o tau. Pe yo na whai e tangata pepelo i tono whalisa. Ina ia vi ia ai la tau. Ai a watu ne mea alofa. Aua ne ilo e le isi lima mea alofa wa a watu e le isi lima. Wa eva ai la o tole a fua wa lua sila la ia i maata noa. Ilea o onga mawhasataita inga wa whitala i mai ai Yesu. E te leele la unga Yesu tole a fua maata no. E tolu le leitu si tu a umale la unga Yesu i oe. Oso mai le isi mea na whai mai. Awa tau te whaamasino atu ne i whaamasino ina o tau. Awa fo i tau te e ufua le fasila au le matau le istangata. Ai mua one e esele o ngā la au ngai whaalawa i lo maka. Whapea fo ia uia i le whaalawangi o ngā la au i ni fufongo ni tangata. Ai o le tau whae i unga la o le la unga Yesu e whaapea. E le sao i le langi tangata la tau te whai mai. Leali ie. Na o le na te whaia le mea fina ngalo ai lo utama o i le langi. Whai mai la Yesu. E to a tele a whai i ole e to a tele ole a whai tio ia te ia i le asa. Ma whai mai Yesu. O lo wingoa ma whai mai. Yesu. O lo wingoa na mātou tūli ai te moni. O lo wingoa fo i na mātou perofeta ai. O lo wingoa na mātou whai ai vāwe ngai tele. Ai whai mai Yesu. Matuata u tino mai lava Yesu. O tele i loa o tau. O ese ia maa u kou mea ka a mio leanga. La ua fionga tapa au fasina. Ia whapea fo i le whafonga mai o le pule le whamo. A le kou whamo i whafate si ma le tolu ia atanoa. Ia, o le tatou motunga awana. Po le ala le winga o saunoa ngā Yesu. Ma whetala i ngā lea li i whaaola. Whaatusa ni le au nanga o lo whaia ne i kako. Ia pesa o e lo kuangangi. Pe ua ngau ia kako uli o langi. Ia, tala mai to whalo fionga te pao fasina. Whaatusa ni le au nanga o lo whaia ne i kako. Ia pesa o e lo kuangangi. Pe ua ngau ia kako uli o langi. Ia, tala mai to whalo fionga te pao fasina. Ia, atanoa. Ia, le lau tau whaia te momo mai pe lau tau whai atu. Atunua. Ya. Le lau tau whaia te momo mai lau tau whaia. O ia whai ngofia. Ia le. E whai ngofia. I. O le alofa ma le loto maulanga. Le a na umana tātala no aile. Ia le. O le alofa ma le loto maulanga. Ele ai lava se me I tala e po tu atu o le mele na le na fio mai ia le paola o le alofa maula o le loto maula lo le na mapai na fa tau nu ai na tau nu ai ia le sa wai no ia ele ele mu ia o le loto maula ana le loto maula lo ia le tatu di paola ele tau nu ia na mana o ia tanga te yuke so ia wai tengo ia o le lofo Yesu ma le loto maula lo Yesu ma lo faftat ia le wa tani mai ia le sunga le li fatonu ia atanoa a le manatu o le wa fisiling ia tu langa lea ina doa fa pea po le ala le mele fa pea me nei ia le li ena mato tu lia te moni lo swafa ia le sa o fisili ina doa vanga muli le pe na tau po le ase tala mai to fa po
O le mea, o sa o le mea le whai ka kou po le ngau tātou au nangane. Ia le lei, e whai ngō fie lava peo na sau noa, whai po le atanoa. O le tūlanga, e leo ngau ka kou. E leo ngau matolia whai nga noa. Wa se a le tani mai lo fonte pa fascina, se ko vam kala kwa. Ke le o me le lei. Le wo fai e tangata mo fai. Ia le wo I full time muli. Ia pe wo fai tio ina Yesu o wa va mai ia le talenga Yesu. Ele sao le malo le langi la to na fa pe mai leli na o e fai al fina ngalo le tu fesiri ngia lo o lo wingo na matoa o lo wingo fai mai Yesu o ke le lo o ko o ese kuia ko mi o le anga. Ia, pero mena le tam fai fa matalatu. Ia, na te leo moa mai, le te te mana o te fa mamlama mai au. A lewo leva no mamlama. Ia sau no ia. Le te fa pe mai fa mai Yesu o te le loa o tou. Mataru nga noa. E loa o langa le tato iai. Le langa fale tino, mo le langa fale anganga. O le langa tal tonu tato lo kaisiano. Ma le langa nei, e ili so langa tato teo e. Le langa tasia, ma ya e kalesia. Ili tu langa na. Maliu nei faletino we to tu le lisi o langa po le ala fa opungo le kalesia po ai la por ka kalesia la sawa ya e te to me fa mai Yesu ana le ai se mea e no foi to o te to sau lava ai alo o monta pena Yesu le Maota ta do te Atua pe o mon le langa nei o nala o lo fai el fa matalanga le Yesu le fa pelo Yesu okay. Lala wa maliu Yesu, mato tu. Malonga nga pa ia tato mafuta. Fio Yesu, no fole au tamatau tama. Lala wa no fa mai Yesu longo o, matilo tilo mai ya tato. Lala wa fai tato ngalwenga fa lalangi nei, fa le lotu lalo lalangi nei. Ala sila mai Yesu mai lunga lang. Sila mai maltama pa ia, Yesu sila mai malava maangelu ya tato. O le mena nei, o to telo tato. Tato fa nga swa fo Yesu. Yesu le talai ana le se meto te no foto sa te le la to fa nga le no Yesu su e la to me su e la to malu le tu langa pe me na tangia mai la forseo o tu langa na lo ye tato te mine a tu di lo le upule o te le lo o to langa le manu al fina ngalo pa ia Yesu sila mai lalo nga le fa nga le ngo sko ngo Yesu kulo pole uso ya Yesu via pole fa o la langi ya ala fa nga awala para tu o la me to emotion no fa nga lunga lang ile simo avilunga me ton wana e fai se au nanga nei le fe me o nei lo li matamata me fai le lima ngavat ya me nei va to langa e te lo atu wa hambo tu tau langa e te lo watu tupe e te lo le le tu e fai tau ata se le ni no mo se karesia ele va pela te fa le anga natu langa o me le uma e fai se wala fa lilo a fai la te lo te la tu fai tau o se le ni no mo maro le tu no se me fa lilo ia a to no me fa lilo ya toi ia e le me fa lilo na lo o refer ia le ia manatu la le e sili atu na ave so to langa ia tu langa le o me la wa tupu nei wi fo tangata o fa nga le ngo Yesu e fai ia me ia ona mau ai lo to malu pa te le la to tupe o tangata ton wana o lo ya tu nunga wa mahaliu wa tu nunga langi Yesu ama ko kulia ke mongi lo sofa ami na la sao yo ke mongi alu faf ya ngaru ke mongi ai sao yo pe for dinga fa nga ne bo kele va ke mi ye kele or kala inga lo ngai nga fa nga le ngo Yesu kulia ku oi fafu sofa Yesu pele o ia ngaliu ongo ka ko sala o ia o le kupo langi o pelingise alu ese ngai marka kare ya o malo fai mo so olla a me o la kwa fa maro lo le kukuri ai misia ko le Viiga misia ko le credit ave Yesu e o le menga o le sikanga ka laku ba ku le me mo mai se mea mo ia lava le wa va ai ngai ia ele se complaining no pe on sa no atanoa e fai ngo fi or kari nga ia o er kari nga fo wa lo lo kari nga fo ke lo me ki wai pe a mo le langa ngai ia o le fefe le kwa or ka poko nga a fai le ke fai ngai me a ke le fefe le kwa e ke le lo la polo nga poko ngai ko nga fa penga pe la kari nga le ke manga kwa uia le o matani mai atano le kari nga lo ke manga kwa uia ia e mata u le tu ia e fefe le tu awa ki whanganga le ngo le tua. Whanganga le ngo Yesu. E su e iau mea.
Ia fien tanga to su ela to me swafo Yesu Kristo. Fia pisingis. Nea na ke mana to ia via a fai so ngar venga kama fai over kongia. Wa a kongi mai. Ia ele so peilan. Ia au nganga fa miske lio lilo ele mana mises. A ia se fai fia e pa ke le ngova ai ia ngano. Ba ku se me ala fa por me finga de me pa kisonga ke vai ko inga ia pa ke le. E la kwa a me se ke kusi. E la ku kanga ko kongo le official pa ke le. O ke kusi nga me la ka sanga o la ka ki nga. E le fa ngang se non ala ke me ko inga le anu se me finga de ka fia mo fiso swangi ale ave vai mangi yo ngako inga fai fia kusa o la ngaku ngai o me ala me ka ngaka ala ku fa mo e makif bona ngakupe o ko inga filosofia nga mai mau pe fa pe ngaka ko o nga a va ku ni lo fa kai fa afe o ko va workshop sen eskupe fa o ka me ki va ku da ese kupe o ka me ki da nga va ku da mai mau pe fa pe ngaka ko a melenge sole ka mo los fu wafe ia ki a do mo los fu wafe ya la ku le lang le tu nga la nga mo le tu o ka la inga lo ka le e família tua a fia o ka va le fo nga ia me Yesu o fia yo farfunga falduanga ye funga farkor o ngale le community nga o ngale le ia ka ke la loko ke inga me langa e ke fiu le fa makala Yesu o me nga fai e me Yesu o ke le lo oko yer kariak na sa wa vai nga lo fiu nga tausar banga le fiu nga atano ya fa malo fa taitile lava I tu sai fo I maltato motunga afa nesa tono el fai unga fo ele tato motunga afa me sili maltaua ia ole ia te ole matu pala ole ali oli ia male tupu tu sai fo I male ngolta to POLOKALAME ole Maota o Viiga ole Atua le ala mo tu atu le tu pala ole Atua ia ala I tato mafaufaunga ia o manaonga ia me se fo I Viiga ole ali tu sai POLOKALAME male luatari mai tu sai mali tato motunga afa I LENEI asa fa taitele lo fionga le ali pule le ko fa mo I va fate si mali tolu atanoa sai fo I malo sao il tato motunga afa mes fo I fionga il tapa fa sena ia sanga fa manuia tele le atua mo oto te tonu ia ona tato taimi wa uti ia si me atunu mo LENEI po ai etele I TOFI o tofanga ia fa umai fo I le tato POLOKALAME mo LENEI aso ia mal tato POLOKALAME fo I tu sa o Samoa male tato ko famo iva fate si male fa na lule o matua fa sa vali na manki ia ke valor fina ngalo manki ia lol manki ya e lunga la au mi ya na titilo tulom tu wa lo fa la vaila na manki pe ya la epa u mai lo la lo pe lo mal manki se vai ane fa fonga mai le malo le atunu vili lo la ia le lo matua I le faifi au e fakasa mo se fe so ani la na manki ta ia le me wa tipul manki saulo sto ina tatalo io le me wa kupua ki le alu lungal manki ya alu to ina wa kulo matua e le ai se ka nga u mai le manki ya bala au le se faifi au sau fo nai tu ainga tatalo le me kas wa ki le mawalunga la ole alu le manki lunga ia wale loa ele lo matua me la fai wa mangu langa manki ia vala au lo ia pa tele se vai ane fa fonga mai le kalesia nana sawa pa tele fa ya tu le to le lo matua lo fa mai lo manki ko ia ol pa u mai la lo matelo anga sawa pa kele ku kilo lunga la au ia si ero lunga limo pa tele fa lunga lang koluse so falta ma le alo male ia amene lo matko u mai lo mal pato pa kere wano mal vai kulo matua ua saule ako ila lo mankia wala wa tu lo le paket ola me o tu pora no kala wo fe lo mankio wo fa longo me mai pa kere ngo fa ia ele sau ila lo le akipila ia ole tato mot si me atunu na mo o Samoa ia wa fo ilo fa fonga mai ia o tele to fa yo to fanga ia a fai ngatana e stai ia ngare kipi ai ai mo nei po a fai e fa fonga mai atano
Ia tu atu le 2 minute lea, ia mai au whaamanianga, maua lo whaanga, ia mwha umai loa tātou pokalame, nei tū lao le fiafi atano. Nei po a fai e whaafonga mai atano, ia tu atu le 2 minute lea, ia mai au whaamanianga, maua lo whaanga, ia mwha umai loa tātou pokalame, nei tū lao le fiafi atano. Ia whaatai lava ilinga noa, whaatai po ia tole po le reitu lao le fiafi, ia me siri whaatai le tua leo maua tātou so ta inga le reitu na fiafi, peke o na amata le tātou pokalame, ia o le teimi mua nei leo whaatou mua tātou pokalame, whaaro pangia le tua, ia le anga iluma, ma nei a no te tau iei tātou le ngata o California i Amerika, ia o tau ina i Australia, ia ai meise le tātou ATUNU'U o lo o papa ao malala i le tuli manu o le tātou kerope ala i lunga o le au pengi ki whaelangi leo le YouTube. Ia ai alo pingiere tua po kuanga ngā ruenga whātaunga uma o nei vai aso. Ia alo pingiere tua i whamania tātou teo teiro ia i sā o lo o mōmua. Ia ai whasoifua tole apoa ia soifua ia i nganoa i ni tūnāna tia. Ia, le nganga le tasi atanoa, ia Viiga le tua, e uilava na le ato toa tele o tātou, ia aloa nganga lea le tua, whapena lava na tātou, maua se POLOKALAME, e uilava e peona e whaasoa mai, la tātou toi whulua ia, i leva i aso pe a pule lofa le tua, ia whamangana mo foi se leo nganoa, ia maso nei vai vainga, i tātou POLOKALAME, ia e mu alava ia au auna nei mo tātou maftanga, nei tu la ia tātou whātou whaia tu atu 11 noa ia nganoa e wha umar tātou po a soifua ia atanoa. Toi fitu minute o na tāleo le i tū la iwa ia pangafo i lea Samoa lo ua tunu pele ia i lava le langona tātou te fia mafuta umi ia ai ua tū langa fo i le si ui o le tātou POLOKALAME i le nei po va atolu ma Samoa ia ai mai se fo i o Amerika Samoa tonu ia e whai aso le atua atonu fo i o le a o ngatasi le vai aso le tātou POLOKALAME ma Samoa ia ai mai se o Amerika Samoa a whai fo i ua ia i se whaupunga ua anu i langi i le tautalanga le fionga le tapau whaasina e mai se fo i lo unei tangata ia le whale o le atua lau whaafonga anga Samoa ia manuia lava ia whaiva matiu te whianga ia le malua le ATUNU'U i le vai aso tapua ingata maama tina i lawa ma Maota nai whanau ia o onga pui malavea ina i le alofa o le atua tātou to e whailoa i le vai aso pe apule le ofa le atua e momoli i ailo soifua maso mātou wola ai moli nei taimi wha soifua ia Samoa mai atole a foa ai mai se fo ilo utangata ai o ATUNU'U i linga noa li tia savainaya soifua ia